O kgopela ga o kgopele ka kgang o thunya o tlwela tu ya ra iphirile stimela metsike le somešupa re le bantša fela go irikiela ya bo lesome go sekune fm 98.7 moroka ke ameagong ya kgašo magagešong letšatšing la lekonošong tumeleleng ke tšea madume ya kgotso ke mofeng ya wona le yena a tšea kgapetša wena bele ka motheletšo wa skfm roka madume ya kgotso šeohle Ga ke go tame moruta o mogolo ke be ke leboge modimo ga re kgontšhitše gore le kgolole re be re be fihle fa a ke dumediše batheeletši ke thome ka magoši a theetšang radio ye ya gaborena ya sekhukhune ke a le tamiša bagešo ke tamiša batheeletši le balatedi bao ba thekgago mananego ka moka radio ya gaborena ke tamiša ka kua dikgokaganyong tša leago ke tamiša baruti di-bishop di-arch ka moka ke a le tamiša magagešo mangaka setšo ke a le tamiša magagešo ka mebereko wa lena go ya ka kgati ka go fapana moroka o a letama moruta o mogolo ga re leboge re fihlile ke a bona le balli ba rena ba fihlile ya dilo tša rena le golle ke bona e le gore di tla sepela gabotse ya ke bona di tla sepela gabotse then re tla be re thomile ka nako ra be ra sepediša dilo tša rena ka nako e re ke no re pele re ya mo go balli ke no re gannyane ke tsene tabeng ye thata ntate moruta ya ya malapa mabapi le tabeng tšeo e lego gore malapeng a mantši ba gahlana le mathata re bolela ka generational cares kry mo malapeng a gaborena re ikhwetša e le gore dilo ga di sepele gabotse a ke re mohlala gannyane o kry re ikhwetša e le gore kgoro ya gaborena ga ene mešomo re no ba masogana gomme ra ba le makgarebe a e leng gore re tloga re tsene sekolo fela mmereko ga o gona dilo tšeo morota re a di lokiša ntho e kgolo e no ya ka gore le tseba go di nyakišiša na o ka khwetša e le gore o morota o le so mo kgorong ya ga morota go na le bothata wa kry-a e le gore mešomo e a hlaelelwa a ke bee mohlala ke re o ka te kry-a e le gore o tsene sekolo o ne tšohle ka moka mara go a pala gore o bereke go na le dilo tše dingwe morota mo bophelong di sentše ke batswadi ba rena ya go na le dilo tše dingwe mo bophelong di sentše ke meloko ya borena go na le batho ba bang mo kgorong ba sentše ene ba sentšeng tshenyo ya bona e dirile gore medimo ya ga borena e re furalle go na le mathata a mangwe mo dikgorong a hlotše ke lebaka le le ileng la ba gona kua morago la gore dingwetši tše dingwe di ngale ka gae gomme di raka ke batho ba borena ene nto ba itšea o kare ke nto nnyane kgane nto ke nto e kgolo kua sedimong jwale ka ge re le bana le ge re kgopela tše botse badimo a ba sa re kwa ka lebaka la gore go šaeditše batswadi ba rena e na senke ba kgopela tshwarelo ya ke bontšha mohlala wa gore re le bana ba kgoro re ka se sokole go swana ge re thoma go sokola go swana go ra gore go ne le tshenyego ye e bileng gona ye e re amang re le ka moka sedimong sa borena ka nako nngwe o hwetše e le gore ka mo lapeng la bolena go rekišitšwe lapa la bakgalabe a go sa ne lapa okay and then malapa ke a rena bana batswadi a ba ne malapa and then ba ile ge ba fetše go rekiša malapa a bakgalabe borakgolo a rena ba tekabela tšhelete ba ija ka malapeng a bona ya ba rekiša lapa la tate mogolo wa bona mara bona ba nyaka gore malapa a bona a agege a ke re ka nako nngwe mo kgorong o hwetše e le gore ba dirile ntho ela e leng gore ke makgotla-kgotlana go bile le lekgotla le le rakileng ngwetši ya lapa ye e swantšeng e tlhokomele lapa la bakgalabe ka gae ba mo rakile e le ge mo gongwe ba mo latofatša ka tše mpe mo gongwe go se nekwano ka gare ga lapa ba ile ge ba fetša go moraka sedimo sa re tsogela maatla sa re lapa la gabe re na le ka se dule le sene motlhokomedi o kae motlhokomedi o rakile ke dikgadi o rakile ke borangwane le boramogolo gomme ge ba fetša bona ba sepela ba ya malapeng a bona and then medimo ela ge e tla ka lapeng la bona ba kry-e motho ba kry-a e le gore ngwetši e rakilwe ene ge e fetša go rakiwa ga go a riwa bjala go a go botswa badimo gore rakile ngwetši e
re maraka ka mabaka a reng eng ka nako nngwe ntate Morota dilo tše dintšhi re di kry di senyega mo dikgorong tša borena o kry ile gore go ile gwa ba le lehu and then lehu lela rena re ile ra no re le baka mo gae ra thoma go šupa-šupana ra be ra beya letswa jwale letswa lela ge le boa ka mo gare ga lapa la borena le tla ka tshenyo ye e leng gore ke la gore le re apešetše ka leswiswi a re gopole gore letswa a se gantšhi le ka no boa ka gae ka molao letswa ge re le senya le swantše le tšwele ka ntle mara ge le ka kry-a e le gore ke polake mong ga e ne lebelo ditaba di tseba ke ba ka gae le tlo boa ka gae ene go ka kry-a e le gore rena re le ba ka gae ga re ne maitemogelo a gore mo o tla o re o zwetšeng o ka re o tlhaba rena a re o tomuleng re o latlheleng ka kua ntle and then e no ba mathata ka gore ge o kry-a e le gore re ba le maitemogelo a gore no o ka re re gobatša ke nto rena re e dirileng and then re kgona go ba thuša batho bao ke mo ke reng generational curse go ne mo e tswang ene go ne le bahlami ba yona ene ba bangwe ba bahlami re ka latofatša batho ba bošego bao ba bitšwago ka maina boloi but tše dintši o kry-e le gore di dirile ke rena ka mo gae ka lebaka la go tlhoka tshepedišo le go se beakanye dilo gabotse kana mohlomongwe moroka ge o bolela ka generational curse ne mohlomongwe leloko leo e leng gore le ka ba le rogakilwe mohlomongwe ke e tla le yona ka mokgwa mohutong ke dilo tša go swane le gore bana ka molapeng ba ka no nyala goba ba nyala ba se dulele ke basadi noko ba re a butia ka o nyetše mosadi a sepela o bobedi le yena o boraro le yena nna le gare re dulele ke basadi o mo a re nna le gale ke a tse gore sekolo ke tlono tsena o bile wa bona mang ka mo ga ya fitlhile go grade 10 nna re fitlha go fo motho ka moka re a tomola ke gore re diragalela ke nto ya go swana re hlagela ke bothata ba go swana ka nako nngwe ebile o hwetše malapeng a mangwe go tsene taba e thata ya gore makgare ba nyalo mara ge ba fetša go nyala go hwe bagonyana e se taba ya gore kua ga gabo bagonyana ba go ne le bothata bo etswa ka mo gabo basadi gore go na le phoofolo ye e leng gona morero wa yona e leng gore ge go ka tsena mogonyana a tswa ka kgomo a tswa le mosadi ka motlhobolo ka fa a yo phela so go ne le ye nngwe ya gore o hwetše e le gore ge re fetša go nyala re le banna ngwetši tša ka mo a di phele go ne le ye nngwe ya gore ge re fetša go nyala ngwetši tše di boela ga botsona goba bagonyana ba raka basadi ba ba boela ga bo bona and then dilo tše di so ge o ka se di nyakišiše ga botse wa di kry-a o tlo to kry-a e le gore o ba ka gare ga mathata cause batho ba bantšhi no matšatšing a bolekgono ga ba sa ne tshepo go mangaka goba go baalafi ba bantšhi ka lebaka la gore ba phetha ditaelo marelo tša bona a di loka tše dingwe tša dilo gore di seke di a loka a se lebaka la boloi ke lebaka la mathata a e leng gore a tlamile ke ba bangwe ba ga bo bona and then tše dingwe di tla ba tšeo e leng gore ke tša sedimo gomme tše dingwe di tla ba tšona tša baloi a ke bontšhe mohlala morota o mogolo gone jwale tate o ne ditaola rakgadi o di tšere o di beile ga gagwe and then bana ba rakgadi a ba lokele ke selo nto ngwe le ngwe e botse e ba e swarang e a senyega lebaka ke goreng re tšere dithebere tša bakgalabe ba ga morota re di išitše ga moremi mola e le gore tabatše a di amane felo le ba ga moremi and then re di swere ebile ba ga morota ga ba di nyaka rena re gana ka tšona and then dilo tšela di tliša mokgwa wa kapešo ya leswiswi ka lapeng la ga rakgadi mmago le melokong ya ga rakgadi ka lebaka la gore nto e senyang e ka mo ga rakgadi gomme ba gana ka tšona ke go botša ka dilo tše e leng gore no gahlana le tšona ka nako ye nngwe o hwetša e le gore go na le bothata mo kgorong why go ne le bothata o morota o godile o le so papa go ba ne ditseka gomme borakgadi ba ganeditše mmago morota ka ditseka tša gage ba tšea ditseka tšela ba go dija le bana ba bona and then ntwela kua sedimong ge mokgalabe mongwe wa tseka tše ga di lebeletše o thoma go tsoga ka moya wa ntwa moya wela wa ntwa e se taba gore baloi ba mo šomiša e se taba ya gore o mongwe o tswa go tšea mobu wa gage lebitleng
e le taba ya gore lenyeloi ka bolona le na le pelaelo mabapi le tabeng ya gore ba rile bana ba gage bošoro. And then yona ntho ewe re gola le yona dilo tša rena di a senyega. And then e re nyakišiša ba no fela ba re bothata ke tšhelete mara gore tšhelete dirang rena rena re tseba bothata ba tšhelete e le ba gore a e re dulele gane taba tšhelete e tswa kgole e tswa kae e tswa tabeng ya gore batswadi ba lena ba ropile ngwana o mongwe o ba swantše a kry-e ditseka tša mang tša papage goba tša mmage. And then ntwe le e thoma go tlhola tshenyo ye e leng gore e tlhotše ke batswadi ba rena. Nako nngwe ye thata ke gore o hwetše e le gore mogare ga lapa la borena go ile go ba le e ka ba koko go ba re a kgolo a rena o a beng a dira batho bošoro. Ke bolela ka motho a ileng a tsenela lekgotla la batho ba bošego. Ga go batša batho ba ba seneng molato ga rua ditloutlwane ka mogare ga lapa le. And then rena bana a re tsebe selo re gola le diphoofolo ka mogare ga lapa. And go diragala gore re nyaka mahlatse batho ba leballa ge ba bereka ditaelo tša bona marumo ka moka a hlaba ka mogare ga lapa le. Re bolaišitše ke motho o yena a tswang go tšea dilo tše e le ge a be a ne le pelo ye e seng ya loka. And then rena re le bana re a makala lo tša rena a di loke re thoma go blame baagelwane re blame borakgadi re blame bommamalume re blame dingwetši re blame bomama gane tabe a e moo taba go bile le motho o e leng gore o hloletše kgoro bothata ene a tlholla ditlogolo bothata ba bophelo ba bona ka moka. And then go ka kry-a e le gore o nyakišiša taba ye ga o e hwetše gabotse ke ele o no kry-ang ge o e tšwa ba go botse ba re mane mmago a gabotse why ba re mmago a gabotse lebaka ko re mmago o dutše ka gare ga kampa ya dilo tša batho o nyetšwe a kry-a dilo tša batho di le gona di le ka fao. So ge bana ba gage ba e tšwa ba kry-a e le gore no bothata bo bogolo šibu ka mo gae re dutse le dilo ka re bolela ka memoya ya batho bana ba e leng gore be ba ne ditakatso le gore maphelo a bona ba nyako ba le tše di botse ka nako o mo gongwe koko a rena go ba re a kgolo a rena o ba riile bošoro o ba tšere o ba beile ka fa. So dilo tša rena go no re di tlo loka gobane bana ba bang ba banyaletše malapa mara ka malapeng ao a ba robale ka lebaka la goreng rena beng ba ga bo malapa ebile re tshwenyang ngwetšitše ka mo re tseba gabotse gore ka kua lapeng la koko go be go sene boroko go be go sene bophelo koko ba sene phedišano le batho. O bolela dilo tše dingwe tše e le gore di a direga maphelong a batho di kwala di hloka go lokišwa ke kgoro wa tseba ntho ngwe go e bolela go na le motho a reng nna dilo tše di gona ka borena ke upša a ke tsebe gore ke thome kae ke a boifa nna ka gore ge nka thoma ba tla re ye ke ngwana mang o thomme mohlomongwe ba tla ntloša tšatšing mohlomongwe ba tla reng o ka fana ka maele gore batho ba swere ke poifo ka montle. Wa bona ge ke šetše ke no ba ke fa batho maele ke gore nako a bofiega e fedile re bile mafiega ra hlaka re le mafiega ra bajwa re le mafiega meloko a borena ya spela re le mafiega e le kgono re sa nolla re le mafiega bofiega a bo thuši ntate morota ka lebaka la gore ba bang ba batswadi ba rena ge ba gana re ya go nyaka thušo ba tseba gore ro kry-a diphoso tše kakantše batswadi ba bona ba di dirileng ene ba sa nyakeng gore jwale ka ge re le bana re di tsebe mara bona ba palela ko go lokiša diphoso tše bona ba di tsebang di le gona godimo ga batswadi ba bona. Ke boletše tabeng ngwe ka re rakgadi o kgona go tšea ditaola a ganetša bana le go gana go tšea ditaola a di bušetše ga gabo. Ke boletše taba e nngwe ka re ba kgoro ba kgona go tseba gore mokgekolo wa lapa le o ba a se a loka mara bona ba nyake go ya go nyala ngwetši eo ba tle ba boe ba e tlaiše ngwetši ela ge e fihla ka mo bana ba gage ba phatlalle ka moka ba se ka tlo ba satla
bana ba etswa ba re ka kua ga bolena go ne dilo tse di seng gabotse ene dilo tse di fepa ke mmago le ena ene motho wa modimo wa kry-a ile gore o swanela ke dilo tse e seng tša gage ka lebaka la gore o ka gare ga lapa leo e leng gore ke la ga bomang ke la ga bo batho bao so re ne le problem ya gore pele moroka ema pele gape taba o e bolelang e intlisitse kgopolo gore go ra gore wa tseba mabakeng a mangwe re ka latofatša batho ba bang ka boloi ba se gona ka go bjona taba tše e le tša borena di tseba ke tata go rena le bokoko wa rena mo gongwe le ba bang ba betši ba kgoro mara ka ge e le gore re a tseba gore ngwana motho re mmeile kae bana ba gage ge ba thoma ba gahlana le mathata bana ba le ba tšhaba family ba emela thoko ba kry-a ngaka e leng gore mo gongwe a e ne botlhale goba leitlho la go bona gore bothata bo bogolo bo botswang bo tswelela kae wa bona ntate Morota ke nyaka go bolela taba e go na le malapa a mangwe a meloko ya borena le nna ke le wa bo bona ke ne ngwana le kgarebe nka se ba fe ena gore be ngwetsi ya kgogo go ne le malapa a mangwe a hloka betši ba kgoro mara bana ba borakgadi ba le gona ba bo malome ba le gona why ba ka se ba fe bona lebaka ke gore ba tseba mathata le gore why lapa lela le hloka ngwetši gobane e le kgoro ka bo bona ke bona ba ileng ba emelela gore motho a ba tshwenyang a robale wale motho a ba tshwentšeng ga a fetša go robala ba hloka go ba le maele a gore ge e le gore ka kua ke tšhemo ya dilo tše di sa nyakegeng re ka di tloša buang ga bane botlhale le tsebo ba bile le temogo ya gore re gobala kae and then ba topotša ba re no ge e le gore re hlaba ke pekere se ge re se tlošitše go lokile gane pekere se ge se tloga se ne tše dingwe tša botšona tše e leng gore di šetše gona ka molalapeng lela so basadi ba bantšhi ba ga borena ge ba ya go nyalelwa malapa ga ba ithute go a nyaka malapa ba yang go ona ga ba ithute go a nyaka ba nyakišiše ga go kgonagala ba rapediše medimo a bo bona e utulle sephiri sa bophelo ba ka kulapeng lela pele wena o e ya go tsena ka gare ga lona ka lebaka la gore bana ba bang gone jwa le ge re bolela so dilo tša bona di šešerekane ka lebaka la gore bo mama go bona ba kitimetše go amogela lenyalo gante ba ya go lahlela bana ka gare ga mollo taba ya dingwetši tša kgoro fela ke bolela le tabeng ya go reka motse wa motho o reka motse wa motho wa lerope o batho ba o tšhabileng ka lebaka la gore ba tlhokofallwa bana ba bereke bana ba baywa bana ba wela ke malwetši and then wena wa o reka wa aga a o tsebe gore ka mo go neng and then o dula le bana ba gago bana ga ba thoma ba aparela ke mathata and then go thoma go tsoga taba gore ngwana mafelelo ga a tswe ka gae mara ka mogare ga lapa le go na le ntwa e leng gore ke e šoro e gobatša batho so jwale ka ge re le batho ntate Morota ke phafoša batho gore ba swanetše ba tsebe gore go na le dilo tše dingwe mo bophelong a di atla ka batho ba ka ntle ene dilo tše dingwe mo maphelong a rena di sentše ke bokoko wa rena ba ba robetšeng kgale nako nngwe mo bophelong ba rena relo tša rena di seke di a loka ba di reeletše ka batho ba e leng gore be ba sene pelo tše botse le phedišano le batho le gore batho ba ka ba le kwelo bohloko so re reeletšwe ka motho e leng gore ka bo yena o ile re ga a robala o robetšwe e le gore o mo dillong eno nagana ge e le gore ke no bea mohlalaka e le gore ba bang bahu ba ile ga modimo gomme ba bang ba ile ga sathane nagana Moruta ba go reeletše ka wa ileng ga sathane ke keng e tlo go lokela ke rala re tsela ka nna ya gona ngwane le bana ba babedi le reeletše o ba mo reeletše ka o e leng gore o ile ga modimo wena o swere ola e leng gore o ile ga sathane ke no rela ge re beya mohlala Moruta ke re dilo tše dingwe di ya ka mediro ya rena re sa phela motho wa lerato le kwelo bohloko le kagišano le phedišano re mmona a sa phela and then motho wa go naganela batho babe le go kwiša batho bohloko potšišo ko rena o swantše a reellwe na maabane ge ke ne le bakgalabe ba bang ba re gabotse Moroka nko re botše mo why batho ba moya
ge ba porofeta ba bangwe ba pshikologa fase ba bangwe ba nganga batho ba bangwe ba itia batho ba bangwe ba gobatša batho ke re ke lebaka la gore the spirit se se nyakang go fa motho ditaba ka bosona ga se sa dula ga botse o kgona go ba moporofeta o e leng gore o tlaiša ke lengelo ile le leng mo ntweng ka bolona le sella dula ga botse and then wa kry-a mogala ba malefo a te tshwanetse ke lengelo le medimo a bolona ba le amogetšeng le beng le ne phedišano le batho le beng le ne kwelo botlhoko le batho le beng le ne perekišano le batho so o ka kry-a re thwasitše re le 20 wa kry-a 10 e swere ke e filwe mpho ke mangeloi ya go loka then 10 ye e file ke bale spirit sa bona se hlakang ge o le motho wa semoya ntate Moruta nto mathomo ke go leka go nyakišiša go seka-seka lengeloi la gago gore na ka bolona ge e be le sa phela mo le dirile di betše kae le be le ne phedišano le batho e be e le lengeloi la go tšea batho le ba iša nneteng na ke mola ke reng dilo tše dingwe tša bophelo ba rena di sentše ke batho ba ba fetileng ba borena Moroka go na le ntho nngwe e boletše kwa morago ya ga ke nyako gore re no e feta jwalo eupša mohlomongwe mongwe wa batheletša ka gole go na le metse e mengwe ya o e bontšhitše taba eo ga e dulege Moroka ya o ne o etša motse ba o šupa gore wa tsa gore motse a ke tse gore go tsene batho ba ba kae ka mo go ona ntlo e rekišitšwe gantšhi wa nkwa kere ya tharollo e gona ya ntlo eo tharollo e gona tharollo le ge e le gore dilo tše dingwe ka mokana ga tšona gore di be le tharollo ke gore batho ba swanetše ba emelele ba tle re ba thuše re ba lebelele gore go senyegile kae a ke bee mohlala gore maloba mo ke sa tšo thuša batho ba bangwe ke mme o ne le dirumo mme ola wa makala go ne motho a hirileng ka mola mara a dule motho ola kgwedi wa patela ebile ngwaga wa fela tšatši le leng o tla mola ke re mara mama ka molapeng le go ne bothata go ne selo sa go tsamaya ka mo mara se a mmakatša se sepela ka gare ga ntlo a re o rang Moroka ka re go ne noga fa mara no ge ya mmakatša e ka gare ga ntlo mme o la senkgole gane mme o hirišeditše motho tsoko ka mo ga gage motho ola ka kua a dule a go mpeta a go selo ka mola ke re no bula ka mo ga a bula ka mola o kry-a legoga o kry-a kotlolo se setšhweu o no kry-a go ne ao mpopota ma ya sebata ka mola gare ga rumuele e tšhetšwe tšhelete go reilweng ke re wa bona gore bothata bo kaešibo so go bontšha gore motse gore o se ka ba le boroko ke sešupo sa go bontšha gore go ne se seng se se seng gabotse ka mogare ga motse ge motse o sa be le boroko re swantše re o nyake re o nyakišiše re botšiše mangeloi a go ba le bophelo gore gabotse ka mogare ga motse bothata bo bogolo ke eng nkwešiša Moruta ke go kwa gabotse motse o buale ka koloi ge e senyega ge motse o se ne boroko o ra gore monna emelela motse wa go ba le digateledi motse wa gore go sepele dilo ka godimo ga ntlo motse wa gore o no re o dutse o ko go ewa dilo mo godimo mo fase motse wa gore wena o no phela o lla o lora toro tše mpe o lora bahu ga o ne toro tše botse ka mogare ga motse o go a loewa motse o wa go botša gore ka mogare go ne nto e seng gabotse emelela before lehu gantšhi le tla ka gae go no ba le dika tše di bang gona tše e leng gore ke tša go no se kwešišagale a re gane modimo re letšatši la gore motho o sepelaneng a ka se re botše fela se sengwe sa se ka se tlo ba gona rena jwale ka batho ka ge e le gore re tlhoka ponelopele goba go nyakišiša dilo tša rena o no kry-a nako nngwe re no dula mara ye ke e bolelang tate Moruta ke gore dikgoro ka mokanke di tinyake ene go na le batho ba bangwe ba mo kgorong ke mapheko
ke mapheko a e leng gore lepheko la bona le ka moganong a le gole ka kgoro le ya bona banna re ya fela nke re emeleleng na re dumele moo mara ge lehu le itla ka bontšhi ka metlha le ka matšatši re apere paki re re ke emetše wa lapa ke a leboga le ge ke sa lebogeliwe wa le bona šile re emeleleng le dipotšiša gore Ya. ga go latela ke mang go latela ke mang a re emeleleng nna ke dumele moo ke boletše tabe nngwe ka re badimo a se batho ba babe modimo a se motho o mobe mo e leng gore a ka phela a re kuša botlhoko a tseba gore lehu la ba phela le tsentšha ka ra lapa le le teng batho a ba nyakišiše malapa a ga bo bona gore go senyegile kae gobane bontšhi ba batho ba sa tlo bolaya ko go hlapa dithokolosi go hlapa dinokeng go rapela dithabeng go aka mara go se nento e lokang go tshwana le yona e ke fetšang go e bolela ke re go ne mangelo ya mang a swere batho a se a right mo gongwe bjale ka ge o le moporofeta goba o le ngaka o hloka gore o kgopelele modimo tebalelo medimo ya gabo e mo lebalele mo amogele a kgone go tla go wena goba go tle modimo a beng a mofa dimpho tše mo go wena a tla go fe dilo tše di right bate dilo tše di nyaka o ne le tsebo ya tšona gore o swantše o direng ke bana ba bantšhi ba e leng gore batho a sa gone jwa le re bolela so mara medimo a bo bona a itle go bona wa e sa tle go bona lebaka ke gore go na le lepheko ene lepheko le go ka se kgone go le kry-a gore ke lang go ne nto o tlo e dirang moroka ya ore go na le bana ba bantšhi ba ba thaswang ya mara medimo ya bo bona a itle go bona ya wa e sa tle a ke re ntate Moruta jwale ka ge re le batho nako nngwe re bolaiša ke batswadi ba rena nna ngwana ka gape o ne badimo ebile o swere ke mokgalabolo o mogolo o beng a ne dimpho tše kgolo mo kgorong mmago tsamaya bolela botša batho ba ba kgoro ka moka ntane o mongwe o nagana rai nke ke pheke motho batho ba fasele a ba loka Moruta sena o bolela go bantšhi ba tlhokofetseng ba bolaišitše ke melomo a batswadi ya go na le bana ba ba senyegeletseng ke mmereko ba bolaišitše ke melomo a batswadi ba bangwe ba bolaišitše ke meloko a bo bona bana ba bo bona ka lebaka la polelo lentšu le lentši le hlotše kore go no bolela fela go hlotše mathata malapeng a mantši ke bolela ka gore go ne le mahu a bileng gona ke bolela ka gore go bile le tshenyego e bileng gona ya mmereko ke bolela ka gore go na le bana ba e leng gore ge re bolela so ba paletšwe ko go tšwela pele ka dikolo ka lebaka la batswadi go no bolela ene ba bolelela kae ba bolelela go batho ba ba seng ba lokela lapa leo so bana ba bantšhi ga ke re Moruta o moporofeta o bo o te tseba o bona thata tene se kgale go no ba tu le toro a e satla ya a o sa bona selo o no berekela go no potla o ya ka mo wa potla go ya ka mo wa potla ka o ya ka mo wa potla mara go ne nto o e bolelang why lebaka ke gore a re gopole gore dilo tše dingwe batho ge ba go bona o le kerekeng o e tswa o bitša o la le ola se batho ka moka ba ratang batho ba le ba sa rateng ga o tsebe nto e ba e naganang ene ba bangwe ba batho ba tseba lengelo ile le go phološang ebile le go bontšhang ditaba tša sephiri go batho ba bangwe gore monna thuša motho ola a kgone go ba le bophelo ba bangwe ba e rate ntwe so bana ba bangwe ba thwasa medimo e leng gore e sentše ba tlogile ba bethile batho ka difola e le dingaka ba tlogile ba fošitše batho ka matšo ba tlogile gore ba sentše ba tswa go thwasa bongaka ba gabotse ba fetša ba tšea bongaka ba bona ba bo senya ba re mola ba fetša go bo senya modimo a ba o tla ba tšea then ba thoma ba re bjale ba nyaka go boa ba ye go fa bana bongaka so sentše before ngwana a eya tabeng ya leeto la gage la bongaka a sekeseke sedimo sa gage a leke go se beya gabotse e ile gore wo ga gabotse kgopela o a beng a mo file
bongaka ba gago bo etelele ke yena pele ka ge e le gore ke yena a reng ke go fa mpho e a re e gane mara mediro ya gage le mesepelo ya gage e be e se gabotse ke lokiša tabeng ela ya gore o hwetše e le gore go na le ngaka ngaka ye e phela ka go nwa e kgoga metšoko e megolo ba re no modimo wa gage ba leso go ne dilo tše dingwe e leng gore ntate Moruta ke so ga ke tlo dira diphoso tše di ileng di a dira ke modimo wa ka modimo e leng gore ke bolela ka lengelo ile le mphang bongaka ge e le re lebe le sepela le roga batho le betha batho le a se tše nna ke tlo di dirang tšeo ge e le gore o mpha nneo ya gore ke o thuša batho a ke tšee nneo ye ke isepediše ka tsela ye nna ke bonang o ka re e tla ba kaone gore ke be le bophelo le batho so bana ba bantšhi ba gapeletšegile go kgoga ka lebaka la re ba re medimo wa bona be e kgoga bana ba bantšhi ba gapeletšegile go nwa mabuala ka lebaka la re ba re medimo wa bona be e nwa mabuala ka gare ga bongaka ge ba ka se itlhokomele ba tlo ba le mathata a magolo ene ba tlo feleletša ba dira diphoso tše di ileng di a dira ke batho ba bangwe ba re gopole gore go ne le ba e leng gore Moruta ba sekišitšwe melato ya bona ya amogelwa ba le dikotlo tše ba ba fang tšona ene le kgono ge re bolela so ba right ene wa bona tsheko Moruta ne ge o nyaka go bona gore mo lefaseng go a sekwa ra mo lefaseng go a tshekwa tsheko ke a ekwa ba re le godimo mara mo lefaseng go a tshekwa seka ka nnete mo lefaseng batho ba ka se itlhokomele ba phetha ditaelo ba itšhireletša ba rapela modimo ka go tlhomoga pelo ba tlo tekela ba le ka gare ga ditsheko go sa se re tsoga gonne ba ba yang kgotho ba ya go seka ke dingaka ke baruti ke baporofeta gore go a sekwa ke bagoši go a sekwa mo lefaseng bangwe ba ya mešate bangwe ko gore mathata a fase le gone jwale ke a magolo meloko le yona ya sekiša ya wa tsena di-social media o lebeletše tsheko o kgona go kwešiša re tsheko e ntšhi ya kua re yang mo re sa go tsebeng tsheko e ntšhi o ka re mo lefaseng kudu nako nngwe Moruta e no tšwa o noa mo kgotho o no re e re ke noa go attenda kgotho ntse kweša botlhoko matšatšing a bolegono dikgotho tše dintšhi go seka dingaka baruti ba porofe kore batho ba e leng gore ke ba etelela pele ba setšhaba ke bona ba sekišwang go feta setšhaba so o kgona go kwešiša gore rena mathata a mantšhi a e leng gore a hloka go ka lokišiwa ene gore o itukiše o se loke wena pele the spirit ga e tlo ba bothata gore o se lokiše gape Moruta ge nneo e ka go kry-a o lokile go bonolo gore ge o e bona gore nneo ye e tlang mo go nnae gabotse o e lokiše mara e go kry-a e le gore le wena a wa loka and then le no ba mathata a mabedi le phela le mathata a mabedi broka ya motho a ka rata go thaetša man o a seng a topa ga se a topa rena ba re koleng re kwele o tseba nnete gona thuto o re fang yona bošogolo mosegare rena re a e leboga re tšea re boloka mo go swanetšeng go bolokelwa gona re a reta molli wa borena šong molli wa borena šong ke mo file polelo ke duma ke o ka raka tšea sebaka se le ena a se berekiša gabotse jwale ka ba bangwe re na le molli re tlo mo thuša re tla mo thuša wena molli wa rena a kgone go ka kry-a thušo tata go rena shu le kae pa teng Caroline ke ba mang Matamela ya ke Matamela ke Phathušetso Matamela Phathušetso o tšwa kae ke tswa Njelele Phathu mona ke leina le botse man Phathu ke kgaogelo ne Phathušetso a blessing di a kwala mroka shu Phathu ke gale le nyakana le ngaka Mremi sho mmotšentše o di le tshwenyang mathata a lena ka moka le lla ka eng kgoši yaka ya nnete ke gale
ke ile ka follow le Facebook engwe e fetileng, ke ile ka bolela le o mongwe mo WhatsApp wa mfa direction ka pallo fita ya dira hore ke change tsela. Nna ke be ka tsamaya ke tinwa ke moya ke botsisa ko hae if ke sa hopola botse ba mpotše gore lo tšeo a diwo ka mo hae, ka botsisa kwa bo mma, ka botsisa le kwa bo papa, ba mpotše gore lo tšeo a diwo hae. But nna ntho e ke e bonang ke be ke di bona dilo tšeo mba hana. Ke kwele taba e nngwe e bolelwa mo, ke a ikwešiša gore mme ba sa nyake gore tseba tše dingwe, ke kwele ba di bolela so ka tsamaya ka ke ya go consulta ongwe ba nthalosetša ka dilo tšeo, ka botša gore ka botša le nna the way ke lorang ka teng, ka itšeo tswana mowe. Nako e ya ntho le thomo ntshwenya, ke thomo tsamaya diganga e naye, ke thoma o lora ba mpontšha mašela, ke a latela dilo tšeo e le dilo tše ke di apereng ba mfa tšona ditoroni. Ke pheta ke ya hae ke ba botša ka dilo tšeo, ba sa ndumelele gore dilo tšeo di yona. Ka re ke lebelela morago batho ba ba bina malopo ba tla ba tloela ba ya dikerekeng. A dire gore nna ke ye ke kene gongwe ke re ke o thwasa, ke nako ela ke to bolela le ke to le followa mo WhatsApp, ke ya kwa ke o thwasa. A dire modimo ba ntshwereng a hane ke kena ke apara diaparo tša ka kwa, ke ya mathomo ka no dula le bona ko jaratene ke lebelela ntho engwe le engwe ba e dirang. Ke dira dilo tšeo ba di dira mara ke sa apatšwa ba re keng so apešwa diaparo tša ee eng ba re keng dietselele la red. A dire gore ke lebelele, ke be ke rapela ke botšisa ke tlo thuseya jwang, ke kgopela gore ba mpontšhe tsela, ba sa mpontšha tsela. A fitha nako ye nngwe ye gore ke itswe ke no ikela mothong, ka tsamaya ka ya mothong ka kopana le motho o mongwe ka mmotšiša, a mpotše gore o ya moketeng, a re ya moketeng, ka thabela ya moketeng. A re a tsamaya o tšea lešila la badimo re te re tsamaye, ka tšea lešila la badimo ka tsamaya le mme ole, ra tsamaya ra ya mo ba yang teng moketeng, ka ya moketeng le bona. Moketeng a ba botse ra boya, nna ka thabela o kena kwa cause ke be ke bona the way ba dirang ka teng, ka rata ka pelo ya ka mara ka sa rate ka pelo ya badimo. Ba tsamaya ba nkisa mo gobela ya hae mme owe le yena ba thwasile mara a le under gobela ya hae. A bo gobela ya hae ke Mpumalanga. Radie hore ka nako eo ke ya ba boisa motho hae a tswa thwasong, ka thomana kwa thwasong, ke fitha ko thwasong ana kwa moketeng wa teng. A dire ya ore ke tshwere dilo tše ka moka, ke tshwere le mašila a ka, ke apere tše ke di apere tše dingwe ke di hlobotse ana no ke bolela ka sesebaka. Ba mpinisa ke se re o etsetseng, and then ra tsamaya
re boela re be re ya Mpumalanga awele December. Re feta Mpumalanga ke mo le ba ntshatsang ntho ela ya red mo tlhogong. Kena mole ba ngdiela maloko a red and white le mo fatshe le mo. Batho mo ba joina ba nruta se ba se dirang ka kwa thwasong. Ntho e nngwe le nngwe e be e tsamaya botse. Until re boya ba na le ntlo mo Gauteng. Re boya ba o re nna ke be ke sa bereke ntse ke yo dia tše dingwe ko toropong. Tsatsi le ke tsamaile ka lona a zang ka pheta ka boela morago. Ke feta toropong ka tshwarwa poho ka no tinega ra ke sa boela morago. Tsatsi ke boela morago ke thola ke babaka ke a feta ke mthola a rutsi ke a bolela le yena ke a mo tlhalosa story e lo ntšha maloko a mangwe o mfa ona. Tše la nna ke be ke di lahlile. Ke mmotša story ke kopane le ntho ya so toropong that's why ke sa boya cause ke maketše gore why ke tshwarwa poho ke le thwasone kganthe badimo ba ona a ba tshireletse na. A rao wa ngwanake ke bophelo bo tsamaya ka mokgwa o. Ke boela kwa ke be ke apere bohlalo bo bongwe ke tšhentšhile no. Ke apere bo bongwe ke bo bonele ke robetse yana kwa seterateng. A thoma mpotša ka bohlalo bole ke babaka. A mpotša ka bohlalo bole ka lebelela fase ka mo lebelela hanyane. Nyako theeletša ntho e bolelang o a joka kgona o e bolela a le nneteng na. Ka tlo re o e bolela a le ko nneteng. Ka tšwa ke le tswalo gore why a bolela ntho e so. O be a bolela reng? A mpotša the way bohlalo ba ka. A mpotša ka badimo ba ntshwereng. Kore o nyako mpotša gore badimo ba ntshwereng ba ka mofuta o. O mo bjang mohlomong ge o ka hlalosa gona moo. A ba beya ka tsela ye mpe. O ile a reng ka bona? A re badimo ba ko nna wa tseba gore badimo ba o tshwereng ba right. A fetsa mole a re tsa mo kene ka mo ndombeni o ntelele ke container nyane ye nyane. J2 container tše la di tshwere vimbela. Vimbela ye ntsho ye nngwe ke spirit. A ntšhela ka mo ditsebeng. A fetsa a ta le oil la ke makhura a ntshatsha ona mo. E fetsa mole o ntšea o na le ntho engwe ba ngharabetša yona. Ke be ke le under ke be ke tsuba ke nwa. Ke ende pela ke tsuba le mafika Crystal. So ke le mole ba busy a mpotšiša gore o sa tsuba ke re gale ke tsubile. A mpotša gore o na le maaka ke a o bona wa tsuba. Ke gale ke tsubile. A fetšetša sehlare se sengwe a re ke arabele for matho le komiki ke nwa ntho engwe ke sehlare a no ntšhelela so ka se nwa. Ke nwele bedi komiki tše 2. Ke arabela ntho ela ke a twa mane gore ke a tšhentšha mmele wa ka o sensa dilo tše dintši ka nako e one. Ke sensa gore mo fase mo ke dutseng teng
ke fila Noah, ke a e fila ore e yona mo mara ke e bone. Ke a mo tlhalosetsa ore a e bona ntho e ka dira mo jarateng ya ka. Ka arabela re ke arabela ka arabela so ke arabela matho ale a ka a change a ba dim red tše black tše bile di a nkimela. Fetsa moo le a mpotša gore nna a nrela bohlala bo bongwe a mpotšiša bohlala bo le bokae ka re ke bontšhile ke bolahlitse. A nrela bohlala bo bongwe a mpotsa gore ke tlo direla dilo tše dingwe. Question ya ka ya pita ya ba e one again ka re phela ke be ke yo dia dilo tšela gore ke kgone go nyaka mmereko cause ke sa bereke di tlo mpalela gore ke continue le dilo tšeo. So nna ke be ke nyaka gore ke tšee dilo tša ka ke tsamaya ke tlo boya ke le sharp. Ke ntho e nna le yena re be re sa kwane ka yona. A mpotše gore ke tlo dira se ena a se bolelang. If a ke se dire re tlo se dira ka tsela ye nngwe. Ke tlo botšiša le ba bangwe. o re o tlo dira ka mokgwa yena a nyakang ka gona. Ge o se palela ke go mokwa yena o tlo go berekiša ka mokgwa yena a ratang ka gona. Okay. Le ba bangwe ba tseba. Ke be ke na le di-cigarette tša ka. Ke be ke tsoba cigarette le snaife ka nako tšela. Ka tsoba cigarette ke emile konte. A tswela konte a mpotše gore o tlo tshwanetse re o thape ka re okay. Ke a ke thapa ntwela ke sa e fila ntwela. So ka thapa kena metsing ka tswa ke itswa ka metsing ke ya ke dula mo re be re dutseng teng be re dutse sitting room. Ke pheta ke arabela again sehlare sela sa ba re ke sa mato. Ke botšiša ke mole ke tlo botšiša gore sehlare se ke sa eng. A mpotše gore a o ngaka wena ka re mara ke ithutela bongaka. Ga mfetola o ba rutse o na le thoka ya hae le ba re ke ene le šoba le lešila le lengwe and then a di beile leo a di beile ka teng. No bontšha ka re o borutse o a di beetse for modimo wa monna wa mokgalabe leo ya ba di beile ka teng. So a dire ke kwa di-movement but a ke bone gore o dira ya ene mara ke ya kwa di-movement ntwela ke be ke ikwa e be ka tsela ye nngwe. So bothata ba bontši kopane le bona. So gone jwale mogala ba gešo o hloka thušo wa mohuta mang, batswadi ba kae, ke eng o e nyakang mo bophelong re tsebe gore go thuša kang. Ka sebaka se ke ngwaga wa bo-2 ke sothega ka tsela e. No ntho e nngwe nkweša bothoko ke ye batho ba kenile monna matlho a ka a dira dilo tše ngwe ke di kwešiše. Okay. A dirang mahlo. Matlho a ka a ba loketše something
Se jwang so? a ke tsebe gore ke se black ke ntho e black e na le bona khuru gore bjang se keyboard o ka re ke keyboard ke bonele mo tsatsi le lengwe modimo o no mpontšha ka tsela e nngwe nda zang ka pheta ka e bona ntho ela ke yona le o mo ka re khudu ne ya mo nna mo ke ba sa tsile makhura ale ke botsisa ba re ke a nowa mo nna mo ntho e ba kgone e jigisa so o ka re ba change go ana yaka Batho ba le mahlwa le mo ntho ela e tšhetse mo tsebeng yaka o kgona o controlla ntho engwe le ngwe ka yona ke kwa nna mokgeko le mogala ba ntshwereng ba tsamaile ke sa le I think be ke na le 3 years ke a ba kwa ba bolela ba reng mokgekolo wa lla ke mo kwalla a re ke o boditše le time ke ntšha bohlalo bo ke bontšhile ba mpotše gore ke ntšhe bohlalo bo a se ba hao bohlalo bo ke ba semangmang bona ke re ba mpotša ka ditaba tšeo ba nyaka go berekisa nna ba mpotše gore ntho eo e šie mowe ke kwa like ka mo nna ka mo ke kwa batho ba tlhokofetseng ba ko hae ke kwa ditsebeng mo ditsebeng ke kwa batho ba phelang ba ko hae ba bangwe ba removile o ka re true ba šile ba bangwe ke kwa mokgekolo ke kwa ke phela ke mo kwa day and night le motho ya ba nthusa for taba ya semoya ke mo kwa a bitša manyelo ya ka mabitso taba ye e direga neng mo go wena gantši ke le botša nnete mind wa ka o phela o bereka day and night maybe ke re ke ya robala boroko ke robala ka re 3 hours di phela di le gona dilo tše di phela di le hona o bontšhe ntho ngwe wa re o ka re mo o tswa go ntshe o na le go nagana goba go kwa o ka re ba go trackile so ba nloketše ntho e ba e loketše mo makhura ale ke motho o believer a ke tsebe believe tša rena di tshwana le ka re ke bula TikTok tsatsi le lengwe ka bona monna mongwe a tsamaya ba mmeile nowa letswalo la ka la mpotše gore ntho e ba e beile mo wena ke yona e bonang ntho engwe le engwe o e dirang cause ntho engwe le engwe ke e dirang kore a ke tseba e dira ka mokgwa o jwang ke nagana gore ba bona ntho engwe le engwe ke e dirang mo pelong ye ke le ka ka re ba intšhitše taba e nngwe ke gore le ka kwa lentswe le lengwe la sestera ka o bangwe a re wena ba odile setotwane o ska boya hae dula hana mole ka re ke e lebelela le nna ka bona o le vele nna le mahlo aka ka bona gore vele nna ke yo mo no ke feel ke le betere ke be ke le seso ke be ka tsela ye nngwe a botse ba geno ba kae meloko a geno le metswalle gare ga mathata o leng ka gare ga gona family ya gago e kae family ya ko nna e yona mara bo mma le bo papa ke bona ba fetileng mo lefaseng and then ba ka moka bawe ba sa dumele o re lotše ka moka di yona tša bongaka lene and then nna ke di bona ke robetse sister o be wa go tlela go botša gore ba go dirile jwang o se ko atla gae o sa phela yena wa phela ke gore
ntho e ke e bonang kore ba ithebotse ba go thebotse. cause batho ba bolelang ba phila ba bangwe and then ba kgona kore ntho e batho ba kgona o communicate le yena o kgona o communicate le badimo ba ka ho nngwe batho ba ka bolela ba re because of ke be ke le ka tsuba di-crystal ke nyaka go phosolla mowe tše dingwe a se crystal ke a hana nna o batho ba ka nagana gore mohlomong ke dilo tšeo kileng wa ditsuba. Okay. nna ke a hana nna mo nna mo ke batho ba true nna le o mongwe o na le kereke le ngaka gore ba nkopanetse ke re ba dile lekgotla ka se bolele mabitso a batho a kere le dikereke tša batho ke kereke ye kgolo kereke e tsebe yang so ke le ka yana mo kerekeng nako ela ke tshwere mpo ke re ke nyaka thuso ke kgone go tseba ba tlo nthusa maybe so ke be ke sa le mere ya ke sa le red ka yana kwa and then okay kerekene ya ba sharp and tsatsi le lengwe ke yana kwa strateng saka ke robetse ke fetsa o tsuba se ke se tsubang ke rapela re bitša modimo ke nna matamela ke tlo bitša sedimo sa ka a kere ke bitša sedimo sa kereke ye le gore se te se protect kante sedimo se la sa kereke ela se to nko gore nna ke motho wa mofuta mang actually a se sedimo ke nowa ya ta ke a e fila ya tsamaya mara ke e bone ya ke tsatsi le ka tlubola diaparo mo strateng ke fila ntho ela voice ya mona bolela seZulu ke lebelela lo tšela tša ntiraisa lo tšela ke maka fela ka re ke lahla beke ke be ke itshwereng ya masila a red ke e lahla ke e forsa so beke le na le mašila ke e forsa so kwa ke e forsa teng e wela mo teng go tswa mokgekolo wo phila a ba phophuthela a apere ntho ye yelo and then ka ba ke tshuile and ke ipila kereke ye nngwe mo tseleng kata ka thusiwa ke banna bangwe ba molao and then mokgekolo le wa phophuthela ka mole ka re ke tšhabile ke ile kwa ke mmona a potela ka mora wa jarata yela cause motho ole ke motho wa phila ke nana gore mo lešheleng le la laka ba ntšhile a tse ba se dirile jwang cause nna ke re ke fosa lešila like so ke ntšha jacket ke e lahlela so mo le o tswe motho a se toro ntho ele di etse daylight ho bo le furu nyana ho bo le furu ba bolela ba mputša ka mogalabi too much ba mpotša ka mogalabi ba nyaka se mogalabi a mfile sona o botša ka mang ke bana mo thoni ba bolela go bolela mang mo hlogong go bolela ke motho wa ba nthusa go mongwe ke like ke re a bolela so ke ile ke re ke ne itseng voice le nna ke a e tseba kere voice ela ke a ekwa le yona ka mo and ebile o bile a dia mistake o nngwe not I won several times a bitša the way a bitša teng ka sedimo sa hae kerekeng
a se bitša gore se like ntho ela ya fofa ba nlomiša ka yona lo nlomiša ka yona spiritually but ikwa ka nna ke re ke a nlomiša ka yona a nyaka gore ke ntšhe dilo tšela ke di ntšhitše dilo tše ke di šiile gongwe ke mo ke di šiileng teng bohlalo ka moka ke bontšhitše mara still dilo tše di sa continue. kana o bontšhitše gore mo bo go dula gona ga se wa sepela gabotse o tšhabile ne ya ke after o ndira tše ba ntšhela vimbela ye black ka mo le spirit ba mfiša mato le makhura a ntho e ba e jikisang mo nna ke le ka jumpa ka re ke lebela gate ya mo mareng ka thola ba e lokile ka bona ke sa kwešiše ka jumpa stop nonsense ke be ke apere lešela le red ka jumpa ka lona ka tšhaba. ntho e go tshwenyang gone bjale ke mantšu a bolelang ka mo ditsebeng mantswe a bolelwa ka mo ditsebene ke kwa di-voice tša mmaka ke mokwa nako e nngwe le nngwe re e be ne go tshwenya ngwananga o wa bagala o ko ba kaetsa gore ba go dina ngwana wawe makhulu anga ke kukua ka mmele kukua ka a belele ku mmaka ke a mokwa a re o bolela dilo tše dintšhi o reng o mpotša ka dilo tša gae gore ke o boditša ka re o se ka hlobula dilo tšeo batho a ba o rate a re bolele mo phatho ge motho a na le badimo a re ko o thaswa ke ra tsebo ya ka ennyane e kileng ka noko ge go bolelelwe moroka le yena a e bolela nako tše dingwe na le mo ba go laetšang gona gore o swanetše go ya go thaswa gona wena mo o ileng o ile o išwa keng dilo tša ka be se sa tsamaye botse ke be ke idia ke rapela ke dia tše o phasa mara ba sa a fitha le ngwe ba kore ditoro tša ka ke be ke di tora ke tsoa furu ke be ke di lebala and then ke di lebala and then a dire yore nna ke no isamela ke no nyakisisa pila okay ke tsamaya ke nyakisisa ba mpotša ditaba ke di gore ba mpotša ditaba gore ditaba di tše di yona tša o thwasa o tshwanetse gore o phethele moya o tshwenyang mara haye ke bona ba bang ba hanetša ka tšona a dira ya ore dilo tše nna ke ipotše nna self gore ke nna ke lwalang tshwanetse ke tšee dilo tše ke dire dilo tšeo until ke tšea di-steps tšeo ke di dira a re ite so motho arali o fanela gore a thasisiwe ne u tea u sumbedziwa uri nne ndo sumbedziwa nga mremi ne ndo sumbedziwa ngaka mruta ndi khou fha tsumbo ti vhone uri vha fhedzi vha haningeo hanefho vho yaho hone vho swika nga nḓila ifhio vho sumbedziwa hone kana u itea mini tongo sumbedziwa hone he vha ndo sumbedziwa hone ndi tshiṱangani tsha Randavhula mo hu sina akere ho sina flag like flag mo gating mo o ileng gona ga se wa laetšwa gona ke no ikela o no ikela cause toro yela a ya phita ya mpontšha direction ore ke mo kae ba go laeditše Randavhula ye ya okay ya ho bona le Makgalabe ka mohare Randavhula ke toro ye ke e bonileng yeah and then e thomile ka ke be ke palamile koloi ya ke Bantam ye white e tsamaya freeway and then ke mo ke thoma o bona ke tswela ke moya and then ke pusha baka yela ya koloi okay a ti ḓivhi zwori tshiṅwe ndi tshifhio tshone vha khou nyanga u ṱalutshedza se sengwe ke ore
nna ke nyaka thuso, a ke tsebe hore ke nyaka thuso e serious, cause ke no lo utlwa o ka re ke tsamaya ke rwele something, cause mo ke no tsoa ke seilwe mo a nseile ka mo morago, and then sometimes ke no lo kwa pain e ntia mo e a tsamaya, and then e tla ke thoma kwa boima. Bošiwa ke robale, a ke robale bošio, ke ba busy, and then ntho e nngwe ke be ke nyako e botšiša, cause batho ba o ka re already ba dirile dilo tša bona, ba mperekisa ke phila for dilo tša bona. So go na le ntho e nngwe ba e bolelang, e a kgonega ore nna sedimo se se ntshwereng se be se tshwere batho ba bantšintši, le even if ya se leloko la lapa, cause ba mpotše re mogalabi le batho ba bantšintši, ke batho ba mogalabi, batho ba modala, like ntho ba e loketše mo e tsamaya e compara batho, like a ke tsele te e kwešiša na, ntho e ba e loketše mo nna e tsamaya e compara batho. So ntho ewe nna ka ihanile kore a e kgone ntho ewe, sometimes ke na le o fetola nna, motho o mongwe a ka nona gore ke a hafa, ke na le o fetola, ba re ntho e okay, motho o mongwe a ka nota maybe ba re na ba e bolela ka tsela ya bona, le ampona ke le so, ba ka no re nna ke nna nowa ya mogalabe, ya kgone ya ntho eo. Cause nna ke tsebe gore if motho re re ke le nyeloi a kere bona ba re ole ke nowa ya mogalabe, okay, ke bonile gore ba dira manyelo a ka dibare, cause a kere already ba tšhetse le seqhito, la nkwešiša. So putšo ya gago ke go nyako tse gore motho badimo ba gago ba ka swara le batho ba bangwe ba ka ntle na? Ya like mmaka ka swara le batho ba ba ka ntle a sa ba tsebeng na. Moroka, a ke tse gore o topa-topile eng, re hloka tlhahlo mo re hloka thušo. Morutamogolo ga ke leboge, ke a mo kwa monno wa gešo dillo tša gage di kweša bohloko, ga di amogelege gabotse, gore nke be a tlile le o mongwe wa leloko, fela re tla mo thuša. Ga ke bontšhe gore mogalabo wa gešo o tla išega ka kgopolong, a tla išega jwang, re na le go tlaiša ke badimo ba re tlaiša ka kgopolong, e direga go batho ba bantši ka lebaka la gore mogalabo o a theka ke medimo e mentši ye e leng gore le yena ka bo yena a sa kgona go ka e control. Badimo ga ba sokodiše motho ebile ga ba tlaiše motho, badimo ba bolela le motho gomme a kwa a latela taelo. Polelo o mmotšang yona gore a senke ba go bontšha mo swantšhong o ye gona na, ya mo kwa gore a senke ba mo fa tsela gabotse, ka lebaka la gore mogalabo wa gešo pele a ya go phetha tša sedimo o gahlane le mathata a mantši a bophelo, ene a e leng gore yena ka bo yena a senke a lokiša. O ne mathata go thomeng tabeng ya gore ga a tsebe gore o swere ke mang, ga a tsebe gore o fa ke mang bongaka bo, ene ga e ya family ga e mmotše nnete, e mmotša gore wa bajwa, ene go se monyakele nnete e le batho ba family ya gabo ba mmakela bothata ba gore a bajwe le go feta. Monna o sepela le selo se se nyakang go mo phediša ka mokgo sona se nyakang, ge ke no ba ke mo theeleditše a bolela ka nnane ntwe
e laola bophelo ba gage ene e kgona go mo tloša go batho ba ba swantšeng ba mo thuše ya ba fetoša ba babe and then e kgona go mmotša dilo tša go se kgonagale gomme yona ya re e tla di dira gore di kgonagale. Batho ba go swana le yena ba ne le bokotsi family. Potšišo ke gore ge modimo a ka mo gopola le so phoofolo a phela le yona yo a thekama ka gore wa bona ntate Moruta go ka lebelela batho ba bantši ba ba sepelang ba tshwenya ke moloko wa tatlhagelwa mogopolo ba bolela ka badimo, ba bolela ka dibishopo baruti ba dikereke tše kgolo. Lebaka ke eng? Nto e ba thekang ga e nyake ba be ba batamele mo ba ka hwetšago thušo gona. And then mogala bo re tlo katana le yena re mo thuše fela ke nyaka go bolela le yena mara lentšu le ya go ba etapele o ka ba moprofeta o ka ba ngaka. Ge o le ngaka goba moprofeta go wela ke mathata ga o tloge tumelong ye o le mo go yona. Monna wa gešo o re ba le thwasong ba mo swara poo a ngala thwaso. Ba swantše ba mo sware poo ka lebaka la re le thwasane ge re bolela ka motho a thwasang ga re bolele ka motho a nyakegang seterateng, re bolela ka motho a swanetšeng go dula ngakeng a thietša tlhatlho ya ngaka gomme a latela medimo ya gabo a le ka fao ge mme ga e tšwa a eya mo a swanetšego go a go rutwa dihlare le thwasana a le sepele le nnoši ebile a le dikelele ke letšatši ka ntle. So badimo ge ba bona gore motho go phela bophelo ba gage ba emela thoko and then o wela ke mathata, then go wela ke mathata o kwatela badimo. Monna wa gešo o tsene ka gare ga diokobatši kristale ka bo yona yes e ria motho ra latlhegele ke mogopolo. That's why batho ba bantši ba family ba re a se badimo ke lebaka la ntho e labeng a tsene mo go yona. But potšišo kore o tsentšhitše keng? Re ile ra nyaka re le ba leloko gore monna gore a šala a phela bophelo bo a bo phelang ke eng se se ileng sa mo gapeletša gore a tsene ka mogare ga bophelo boo ba go goga kristale ka mokgwa reng ba e goga na. And ya bobedi before monna a ka thwasa a na re mo hlapišitše gobane batho ge ba goga dilo tše ba tsamaya ba riela batho melato ba gobatša batho ba šaetša batho ka morago gomme ba atheka ke meleko. Batho ba bantši ba ba phetšeng ka gare ga bophelo ba go goga diokobatši lebaka la gore ba wele ke mathata ke lebaka la gore ka nako ba sa goga dilo tše bangwe ba tšeetše batho difounu bangwe ba gobaditše batho ba le ba ba berekile le mathata a meleko ba fošitšwe ka yona ka lebaka la tshenyo ba ileng ba ba le yona. Re tsena tabeng ya gore re dira eng go thuša abuti wo e leng gore o bile ka gare ga leeto la semoya mola e le gore o bile le mathata le tshenyo le ditlaišego morago bophelong. Badimo le meleko a ba gahlane, badimo le meleko ga ba gahlane. Ge o nyaka go kgona badimo o swanetše o thome ka go tloša meleko go motho. And then ge e le gore motho o mo thušang le thoma go mo sepediša leeto la badimo o swanetše gore ke bo yena go ne le tše mo go yena nka di tlošang ka ditaelo, go ne le tše mo go yena a ka di tlošang ka go kgopela badimo ba bo batho ba ba tshwentšeng tebalelo. Ge e le gore ke ba kgauswi a tekela ka bo yena a kgopela tshwarelo gomme batho ba mo lebalela gomme a ba gore go apoga se sengwe sa dikgopi tša batho mo go yena. Ge re bolela ka meleko re bolela ka ya gore batswadi ba gage lapa la gabo le tswalela ke eng.
why lapa la gabo le wela ke mathata monna ke lesogana o swantse a tsoša lapa la gago mara bophelo bo a bophelang ke ne kgona go bona gore ke bone gore o tlo le tsoša lapa la gago gobane monna o ka gare ga mathata a mantši a e leng gore ka bo yena a nannoši a ka se tentšhe ka mogare o tlile go nna bjale ka molli ke mo tšea bjale ka molwetši fela nka se kgone go mo thuša ntle le gore ke gahlane le leloko la gabo gobane ke kgona go kwešiša gore tše monno a di bolelang di lekane yena mara tše kgolo ke tše di swereng ke batswadi kua gae o ile thwasong gabedi batswadi ba le kae a seditše ke mang a laeletše ke mang gae a išitše ke mang thwasong a se komeng a re tšhabeng ka lebaka la gore thwaso e nyaka nnete e nyaka tshepedišo ye e leng gore ke ya nnete monna wa gešo o na le badimo ba hlakane le mathata bophelo ba gage a lokiše mathata a bophelo ba gage a tloge bophelo ba gage bo be gabotse gomme medimo a gabo e kgone go mo fa tsela nka se re ke tlo mo thwasiša ke tla be ke nyako mo senyetša dingwe ene phaso ga e tlogele gare phaso ga e tlogele gare re na le bana ba bantšhi le kgolle ba leng ka gare ga mathata a magolo ba tlogetše thwaso gare ka lebaka le ba gahlana le moporofeta kua mmolong o no botša ngwana wa nore kua o thwasang a ba go riele tšona a mo fe maele a gore go tloga mo o dire se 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 ke lebaka la gore motho o mongwe le o mongwe wa phelang o tlo ba le teko bophelong ba gage le wena o le motho o ba go fang seporofeto se o lebetše gore wena gore o ye kwa ka kua ga moruta o romile ke medimo ya geno moruta a go lata o tlogela thwaso ele ga o tlogela thwaso re dira eng ka badimo ba le ba geno ba re ileng jwala ba go laeletšeng ba re o sa ya ga ngaka mokete o ya go go hlahla ga re bolela ka thwaso re bolela ka tlhatlo ka gare ga tlhatlo re bolela ka taba gore meloko e mebedi e swantše e kwane ka taba ya molwetši o e leng gore wa go rutiwa goba ka lebaka la motho e leng gore o ne le nneo ya gore swantše a rutiwe go tlhatlhiwa ba botate ba ga bommage santše ba be gona le ge go etla sephetho sa gore re palela ke go fihlišana mo re beng re kwane ba botate ba bomme ba swantše ba be gona gore yena a kgone go laelela medimo ya gabo gore nna ke le mokete ga ke sa kgona badimo tsebang gore ge le nnyaka le sekatlo le sa nkgwetša ka mo mara o e tšwa ka lapeng la batho gabotse e se ka taba ya gore ke swere polo kgono ke ya ngara ge re bolela ka thwaso re bolela ka mmereko wa badimo wo e leng gore ngwana a ka se tšee sephetho a nnoši ntle le batswadi ene batswadi ba ka se tšee sephetho ntle le gore ba tsebiše badimo so tsela tša gage tša bophelo di tlo šešerekana o šaile medimo ya gabo metseng ya batho so re swanetše re kry-e tsela ya gore mo a sepetšeng gona go latiwe sedimo sela sa gabo se bušetšwe gae gore ngwana o labe re re o tla ya go tšea bongaka bo mo paletše gore le yena go sa ga a tlo robala batho ba bang ba family ba se ka tla ba re ngaka be e le gona be e le mokete mara o be a se a fetša ene o kwe ba bangwe ba re o tshwenya ke badimo bale ba ngaka yela e seng ya fetša badimo ba nyaka gore ngwana o a feleletša ngwana o ga a feleletša o tšea badimo kae ka re o tla ba tlogetše metseng ya bana leeto la semoya ntate morota se papadi le nyaka o le nyake o le kwešiše before o ya go thwasa se ba gore ana thwaso ke eng ke kuka merwalo ya ka magoga ka ke sepela ke rekišitšwe dituku ke rekišitšwe tše ka moka ba re ke ya go thwasa ke ya go dira eng se thwase ntle le go se tsebe gore thwaso ke eng se nyake go ba magolo goba lethwasane o sa kwešiše gore motho ba reng ke lethwasane goba ke magolo ke eng
kwešiša gore go ne le seporofeto sa badimo, go ne le seporofeto sa dira. Mogala boa gešo santše a tsebe gore ge Modimo a ne mašole a gage a go tliša diporofeto tša bophelo, gomme le yena wo e leng o mobe e le go diabolo o ne le mašole a gage a go tliša diporofeto tša go rentšha tseleng. So diporofeto tša mogala bo di hlakahlakane, di hlakahlakane, gobane o bona se, o bona se, o bona se, mara ga o ka thietša diporofeto tša gage ka mokana ga tšona ga di ne tharollo, di mo hlakahlakantšha le go feta. Ba kgona go mmotša gore mo hlogong o sepela le noga, noga ye e lebeletše gore mang ke mang e bereka, potšišo ke gore noga ye e tšwa buang mo hlogong. Rena a re bone noga, yena o bona noga, mahlo a gage go ne se yena a se bonang. So mogalabo ke molwetši o mogolo wa nyakang family, a sa gane sedimo le semoya sa neng le sona. Fela ke nyaka go mo lemoša gore o sepela le dilo tše pedi tše e leng gore mafelelong nto e tlo mmotša gore atepolae, gobane re swantše re kwešiše ntate Morota gore mangelo ya borena a ntwa a phela a le gona. Fela ka lebaka la gore ke boletše ge ke sa tsena mo ka rebile be ke tseba gore monno o tlo bolela lotše, fela go na le mangeloi a e leng gore a se ya go re tlišetša bophelo bo bokaone, ke ya go re tlišetša tše dimpe. Mogala bo ba gabo re a ba hloka, ene ke rata go mo tsebiša gore thwaso ge o e thomile ka nnete o ne badimo, ka nnete o swanetše o e fetše. Ge motho a ka tšhaba komeng a nka e ba gabotse, o swana le motho wa ileng a ngala thwaso tša gage tša bophelo a di nke di mo lokela gabotse. Ge e le gore Morota ke thwasišana le motho re a pallana ka moya o mo botse, o no tšea bagae latla ga Moremi. Moremi leeto le ke bona o kare le a ntšhita, nka se kgone go le tšwetša pele. Gomme ba Moremi ba botša medimo ela ya tšwa le bageno wa e bušetša gae, gore le go sasa le ge go ka ba le mathata mo kgorong ya geno ba se ka kry-a ba go lebeletše ka leihlo le lengwe. Jale mogala boa gešo a ke mosole wa sokola, a robale, o bona dilo tše rena re sa di boneng tše yena a di bonang tše di mo tšhošang. ntse Moroka o boletše pole le nngwe, rena a re tsebesele no ba rena batho ge motho a ya thasong wa phasetšwa ne thui wa tlišwa, motho ga e ya thwasong ke gopela eno ya ka mola mogala bo a re thuše wa tseba re tla ruta mkomana ba tšea thasone bo phaseliwa. Hezwo zwoṱhe ndo to ḓi itela, Okay. ndo ke diretse tše ka moka, ke nna ke iphasetšeng, ka e direla ko Sekgwene, ke pheta ka e direla mo ke be ke robalang teng, ke diretse dilo tšeo ka moka Ene o tikišitše. and ka itsamaisa nna. Okay. Ya Moroka o ka tšwela pele. ntate Morota ke dire so Ya ngwana ka segaga borena pele a ya thwasong o bereka so, ngwana o tšwa le batswadi ba ya go kwa taba ya gage ya sedimo, ba kwana kudu ebile ga e tšwa a tšwe le ba bopapa le ba bommage. Ge mmage a nyetšwe, mmage a se a nyalwa, o tla tšwa le ba gabo mogolo ba gabo mmage ba ya go kwa taba ya gage gore ke nnete o ne le badimo and then ba ka gae ba fiwa tsela ya go tla go tsena ge e le gore ngwana o rometšwe ka fao. Go swanetše go apeiwe bjala ba go laelela ngwana gore badimo ba tsebe gore ngwano o tšwele o ile kae, gona go laela bomang, go laela batswadi ba ngwana, go laela rakgadi, go laela malome, go laela le yena mong gore ke ya tšwa ke ya go tšea bongaka goba ke ya go hlahliwa
go bongaka bo ke bofang ke wena tate mogolo. o bontšha polelong gore ka gabo a se dilo tše le gore ba dumela go tšona e no ntšitša potšišo gore moroka ge ke kopane le maemo a mohuto ka gae ba re nnekese rena re ba tumelo ya gore ke dire eng gabotsebotse. Alright, ka mo gae ge ba re ke ba tumelo ye e rileng, moruta o tsamaya le meloko a geno ka moka e ka sebe tumelong ye tee, and then ge e le gore ba ka mo gae ba gana o iša lentšu semmušo gore ba gešo ka ge le gana ke kwa botlhoko. Ke kgopela gore le tsebe gore ka letšatši le leso nna ke tlo ya go dira ntwe so sa le gapeletše gore letle ke le tsebiša gore le tsebe gore ke kae, ka ge e le gore dilo tša sedimo botša motho a gane then badimo ba tla bona gore yena bona ba dirang ka o a ganneng. Go bohlokwa go tlhatlha batho ka lebaka la gore sedimo sa borena tshepedišo ya sona ga e fetoge e ba e tee ye e leng gore re a tseba gore mafelong e tlo thuša motho. Ge o ka gopola gabotse ntate Moruta, modiro o mongwe le o mongwe le o mongwe o santšeng o be gona nageng ya geno goba dinageng ka moka mo go leng kgoši o begwa mošate. Ge ngwana e ya thwasong re begela ba mošate gore ba tsebe gore re le baga moremi re išitše ngwana thwasong. Go begela ba mošate re begela badimo ba naga, mara re thomile ka ba borena pele, re thoma ka ba borena pele ra tšea lentšu ra lefa bakgalabe ba dikgoro, meloko le metswalle ya tseba gore ngwana rena o kae, gore le motlhang ba re wa boa ke ngaka e se ka ba semaka, le ga a šitilwe re a boa re a bega. So taba ya abuti ya gore o tlo di direla dilwannoši e tlo mofatsa, e tlo mmakela mathata. Ke dumela gore tše dingwe o di dirišitše ke lebaka la diphetolo tše e leng gore o ile a di hwetša go batho ba meloko ya gabo. Abuti ya ko go botše, go ne le mo difamiling re na le bothata bo bogolo ka lebaka la gore dimpho di a bakwa ke ya mathomo. Ya bobedi, batho ba bangwe ba family ba kgatsa ke ge ngwana a sokola. Ya boraro, batho ba bangwe ga senke ba tshepa goba go dumela gore ka ye nako o tla bo sa buša moya. Lapa la geno le na le mathata, batswadi ba robetšwe sa lo monyane, go ga boima. Ga nkebe mmago le papa go ba phela nkebe ba go botša gore ngwanaka ngaka a gabo rena re tseba mokete, mara ka lebaka la gore go ne le ba bangwe ba sa nyakeng gore o be le tšwelopele, ene go na le batho ba bangwe mo melokong ba sentše ene ba tseba gore ge ngwana e ya go dilo tše diso o tlo utulla diphiri tše e leng gore bona ba sennye ba ka se go botše nnete. Ene yona ntho e diragalelang abuti e ye hlolang gore bana ba bantšhi matšatšing a bolekgono ba te tšeele bophelo ka lebaka la gore ge ba llela go meloko e rena tumelo ya rena e dumele fao. Ke tumelo ya gago e dumela kae? E dumela gore ngwana a sokole na? Thuša ngwana. Ene ye nngwe ye ke nyakang go e netefatša, a go ne kgoro ya gabo rena re le batho ba baso ye ileng ya hloka ngaka, a e gona. Ga go ne gore ga gabo papago mmago goba ga gabo mmago papago goba ga gabo papago go ka hlokega ngaka. Dilo tše dingwe ke lebaka la gore a re nyake bongaka bo bo tšwela pele. Moruta, difamily tše ntšhi di nyaka gore tumelo e be ye tee ka mokgwa bona ba nyakang. Ke le motho ke le so, gone tše nka di dirang ya ba sephetho sa ka, gone tše dingwe nka rata gore ke be moruti wa kereke e rileng, mangelo ya gešo a se rate seo. Lebaka ke gore re ka se be baruti ka moka mo bophelong, ebile re ka se be dingaka ka moka mo bophelong. Mara ge ngwana a re ke a lla ke tshwenya ke sekete, le ge tumelo ya lena e se fao, ana le dira eng
tumelong ya lena go thuša o a sokolang gone jale monno ge modimo a ka mo gopola o tlo kry-a difamily di tla ebile di mmoloka ka lepokisi le lengwe la tšhelete tše dintši mara tšhelete tšeo le kono a phela ba palela ko go mo fa tšona goba go mo thuša tšhelete go boloka motho ke ntši mara ya go thuša motho ke nnyane mara batho re kaoniša go dira se se sa kgatlheng ka tšhelete ntši re palela ko go dira se se ka kgatlhang kgoro ka tšhelete nnyane monno wa sokola a ka se bereke sa mathomo a ka se be le mosadi ke mosadi mang wa ngwana ga mang a tlo kgotlelelang taba tše monno wa di bolelang motho e leng gore wa go mmereka o tlo mo kgotlelela jwang ka taba tše monno wa di bolelang so go na re bophelo ba monno bo tswallegile ka bo yena like o hloka motho e leng gore a ka montšha ka mogare ga seemo sa leng ka mogare ga sona but ke ne ke nnoši molao ga o ntumelele ene ebile molao ga o dumele gore monno ke mo tlogela a sokola so nna ye nka e dirang ke gore at least go be le o motee wa gabo a tla nsaenele consent form ya gore ke thuše monno ka gore re ka se mo tlogela le so ga re o motho a seiša mara go botlhokwa go tloša tše mpe go motho and then le go leka go beakanya sedimo sa gage gabotse gore ba gabo ba nnete mangeloi ya gabo ba bolele le yena ba le ba dira re ba tloše mo go yena and then e be decision ya badimo gore monno ba mo roma kae gore a ye go tšea nneo ya gagwe fela dilo tše ka moka di nyaka ba gabo ke lebogile botiri emele ka mola ke etla ke ya so dilo tše dingwe ntate Morota di kuša bohloko ene nnete ye ke go botšang ke gore ke boletše nto nngwe mo o ka re be ke e kwa re monno o tlo reng ka re go na le dikgadi goba bo malome goba borangwane ba ba swereng ditaola ba ganang ka tšona ba kaoniša re ngwana a ba ebile modimo a ba motšee o e boletše polelo ya ga go tlo re family ka moka e ka re dumela tumelong ye teng ga go kgonagalo re family ka moka e ka dumela tumelong ye teng gona monno ga a šala a ba tepone gore ke a ba jwa ko o nyaka thušo ke ne ke nnoši family ya gage kae a di tirele dilo ke ra gore a ba re nna bole ke tswa ke ne ke nnoši lebelela dilo tše ka moka o di dirile a nna nnoši a gone mo family ileng ya mmitša ya tla ya leka go mmontšha gore mara monna re gona re ka go thekga re ka go thuša re ka go fa maele ge re e tla mo go tumelo ye re leng mo go yona re ka leka so ene ga ba e tla mananegong a go swana le ya ba re ya ba re segiša ka batho a re o bile le lena o sokotše mengwaga ba paletše ke go ba thuša le palela ke go mo thuša tene ga ya go nyaka thušo le thoma go tšea thušo yela ya gage le e beela mapheko le dipolelo tša gore di lekane lena di be di le swara gabotse le be le mo dire gore boso wa swanela go dira so mara o sokotše le go a ko eke o ka re o dirile phoso ko eke o dirile phoso so nako nngwe ntate Morota nna ke a go botša batho ba bantši dira tša bona a di kgole melomo nto e tswang ka gare ga molomo e kgona go go bontšha gore motho ke motho wa mohuta mang ya wa fokola monno la o nyaka thušo le ka batamela mama a gone wa ka kukang ngwana ke gopela ba kuke ngwano so re swanetše gore setšhaba sa borena se tsebe Morota gore nako nngwe re sokola so re sokodiša ke meloko wa borena mo monnong ke be ba mmoditše gore tate mogolo wa go mang beile ngakano a go phasa dilo tša gage di a loka mara ka lebaka la gore batswadi ba ile a tseba ditšhuana di a sokola ditšhuana tše dingwe di a sokola tše dingwe di sokodiša batho mara tše dingwe di a sokola go ba tšhuana a go bose a go bose nako nngwe o ka fela o nagana gore modimo o rile phoswa tšea batswadi ka moka nke ba šio moteng gore ge o nyaka dikarabo o kgone go arabega molli wa rena o fihlile ntate Morota aga mmagorena moroka šo ke kgale le monyaka le lena le filwe sebaka bjale ka ba bangwe nnete gona
re leboga gore le feleditše le fihlile moyeng le ka tia dialla la re botsa gore lena ke lena mang le tswa kae le lla ka eng. nna ke nna Maria Khumalo. ya o hlaboše lentšu. Ke Maria Khumalo. Ke tlile ka sello mo SK ke re timeletše ke abuti ya rena nako e telele o ka re beke ebile o ka re swere kgwedi ya bobedi a timetše ko mokana re mo hweditše beke ya go feta Vrydaga re mo hwetša ke kwa ka ngwana ke le morati wa mphonela a re mama malome ba re ba mmona Sterkfontein ke ge ke bjale ke tlo tloga ke tima ke phutha ka re ke na le yona tše ke di rekišago mola morati ka phutha ka sepela ka ke fihla ke hwetša gore ka nnete maphodisa še a tletše mola and then ba nrela ba re sepela o mo lebelela gore ke yena abuti ya gago na ke ge ke ya ke ilo mo lebelela ke hwetša gore ke yena ke boa go bona ke ba botša ke re aowa ke yena ba re o na le sho gore ke yena ka re ee ke yena ko mokana ke ge ba ngwala mola ba fetša ba mo tšea ba re le tleng Mantaga ko mokana doctor yo mmona Mantaga a re ya re fihla re hwetša gore ba re doctor ya mo check-a ke tlo mo check-a la bobedi ke ge re goma la bobedi ba re satla re satla re ba founele rena bona ba tlo founa ko moka ke ge re tlo ya mola ga abuti ya rena ka re abuti ya rena ba dula nnoši and then le go timelang ga a se nka ra tseba gore o timetše ka letšatši le lefe ko moka ra dula gaga la boraro ra thaetša ge ba re founela ba founa ba rae go ka tle go sa kgonega tshwanetse gore re tle re ba swipe yo mongwe wa rena yo rena ra maketša gore ka gobane motho e re mo tsebile ga re tsebe re reng ra dula kgwetša re kgobokane re le family ba raeng ba ra go tšea madi a kere. ya Okay. ba ra go tšea madi a ba re ba tlo swipe jwale solo go tlogela la boraro re ba letetše gore ba tlo swipe go fitlhela Vrydaga a re bone selo lebile mongwe a batla a re thuša a founa ba mmotša ba rae batho bao a ba tlogele go kgobokana ba kgobokane mo ba dira lehu ntho e tlo ba nto e telele a e tlo ba ntogone jwana jwale ra hwetša gore jwale re sa tseba re rieng re tšeeng re beye ko mokana ke ge re tlo thoma mabane re šwalalana nna ke tloga ke ya mola be ke berekantshe moratiwa go mokana monagano wa tla ka re a go boela SK lehono ke ra lehono ka ra ke boele ntshe ko ba botša kane ke tlile mo ka tla ka ba botša gore abuti ka o timetše re thušeng go mokana ke boele ko ba botša gore re mo hweditše abuti ya rena jwale re na le bothata jwa gore ba re thuše mohlomongwe ba SK gore re kgone mmoloka kane re tlo dula mola ga gage re kgobokane re sa tsebe re rieng and a rena selo a rena selo a re tsebe re tšeeng re kgahlane le eng jale a re ra thaetša re kwa gore nto e tlo ba telele a e tlo ba ntogone jwana jwa rena re tlo kgopela thuso mo go lena gore re thušeng ge ka mokgole ka kgonang ka gona gore re kgone mmoloka kane motho ga a swele le sa mmono mo le mmeile go ntshe dipelo tše a di kgotsofale le folwa ra ithuri dipelo tše di le bohloko tša gore nke be re fo mmoloka re lle go fele ala re tse re tlo thuša ke eng tše tlo re thuša abuti ya go o hlokofetse jwang o timetše ge o le mohwetša le mohweditše a le jwang. abuti ya rena o timetše gore ka mokgola a timetšeng ka gona ga ke re o dula nnoši mara o fala e tlamola gaka ke bone go fela beke a sa tle ka bodiša ngwana go fela ya bobedi a re na wa malome a se atle ka mmodiša gape a re a bona ka mmona ke ge ke tlo bona magelana gage a e tlamola morati wa tlogola ka mmotšiša ka re kgante e mongwe o kae o e tla o le noši kare o fala e tla le yena nako ngwe a re o ile ka ga ausi a ka e reka sephako a thoma jale ka botšišiša ka taba ka sephako go tša gore ka sephako a ba mo tsebe motho ke ge re tlo thoma jale re founelana rena ka moka family
gore mara ga botse motho o ka e kare ga a sa bonala total and a re tse re tlo botša ena magalana ga gore ene o moretša rena o ya ka ga ausi yaka ke ge re tlo thoma jwa re bodiša mo difamiling a kgotsa gore ena mo difamiling ga a gona and ra se tsebe gore ba re rieng jone nna ke ntse ke ga go tla mo kare a ke sk kare a ke na ke ra gona gore ge le mohwetša le mohweditše a le jwang o laetša gore mohlho mongwe a ka ba bolailwe go diregileng o tetlemme go diregileng mola re mokgoditše go ntshe re mokgoditše a robetša a lebetse godimo ena tlhogo e le kgolo so nna ke makaditše ke tlhogo e le kgolo ko mokana mara a robetša a lebeletse godimo and then seeta se wetše kua se sengwe se sa le mo lotong la gage molamo o le mola thokele a ke kwešiše gore ba mokukile ba mmeya mola majwang gore jwang nna ka botšha maphodisa ka re maphodisa gante wa e tlhogo e le kgolo ba re ke gore o thomo o senyega jale ka botšha ka re gane motho wa thomo o senyega o thoma ka tlhoko na o be a setšha tsofetše ee ene ke motho mogolo ka re nna ke latela ena ka bo lena e be le ba bakae go bala ba bakae ka moga ba rena be re le a kere ke kutša ba re ba banyane ba tlhokofetše ke sa lemeng ba re be re le 12 gabotse gonya re šetse re le 3 ba bangwe ba hlokofetšewang ba bangwe ba ba tlhofetše ka dikotsi ba bangwe ba bajwa ka mokgwa wa mohutamang wa di-high blood le sukiri ba bangwe mare ke kotsi tša dikoloi a kere ke bolela tabe mama ka gore o bo mpotša gore le boifa gore ga le tsebe gore le hule le o ya go mang ge le tloga mo batho ba sepela ka mokgwa mongwe le ba no ba jwa ka pijana ba sepela ke be ke ra gore o hlalose tabeo ya ke tlhalosa gore kore ka mokgwa rena ka lapeng la gešo re feile ka kwana o ka re ngwaga le ngwaga gore o tshela ngwaga le ngwaga re a boloka so molato ke eng ka molapeng ke moka wena mathata a go ke eng mathata ka ona ifo ba ona malwetse a gone bana le high blood le maoto a fiša le sefega se kgotse se fiša ba kudu ke sa tse gore molato ke eng ka sona and then le ena a o se aka ena a šetse go ekhwe ke nago le ena o fotha ke tsebe ngwe a robale le bošego metlhe ga ithoro robala gona mola ga boteaka ga rena matšetšea metlhe ga ithoro gore ke tšee setlhare se sengwe so ke motšhela ka mo ditsebeng a ke motšhela ka mo ditsebeng o lla sello se sengwe go tša re o ka re wa bela ka mo ditsebeng o ka re go lla dilo a ke motšhela ka setlhare se o boletše polelong gore le wena o bone monna nna be ke na le monna no sepelana a swela bonatala kwa a fihla ebile kore a no ntlogela ka molapeng a sepela a dula le mosadi kwa natala and then a fetša ebile a hlokofetše a le gona kwa natala and a senke re kgona go motšea re tlo mmoloka mokhwe ka sebakeng sa go hlofelela sa ditšhelete ke ge mosadi ola kwa a re ena o fo re botša fela yena ga gona ntho re ka e rea o swantse gore yena no mmoloka gona kwa kana o go nyetše monno monne o nyetše o nyetše mara ye gona ntho re kere ya reega ka bane re tša re lo nyaka gore di tshwanela o kgwetša gore mosadi ya tšhetša a dirile le ena a dirileng gore ba saenne wena o boso a saena le yena ke saenne bo saenne o saenne le o mongwe gape o saenne le o mongwe nna ke sa tsebe okay and then ka kwa gae le re le bona eng gona a ga ena ko ngwe kgwetša dikatse di la bošego le mo masenkeng go futumanya ke sa tsebe molato ke eng ena le boroko nako ngwe kgwetša bo se gona bošego ke robala ka bothumo ke tšeo di swereng ke tšeo ke di swere kare o mongwe le ena o mongwe e kgaetšedi ya rena ga ka botse mo monaganong o belega a lesong e šetše go le yena gone jwane ba bangwe ba hlokofetšego ka moka be ba le right okay o bo sepela le seisi jalo o ka re o tshwenya ke ngwana a ke tse gore motlho mo le ena e be gona le se ya ratang o ka se lahlela ya ke ngwana a buti ya ka ene ya hlokofetšeng mohlhomo le ka moswarela ngwane o ke moka le yena a batamela mo ra kwa se wa ratang o ka se bolela le yena re se ka motima monyetla okhwe
ga gore nete gona dipolelo e no ba dipolelo ga di no batamela ka re botsa gore lena ke lena mang la tsena ditabeng. Ka leina ke nna Sibongile Mahlangu. Ke nna morodi ya Mahlangu a re sa tswa go mo hwetša e le gore o hlokofetše o ba go atimetše. Ke tsenela mantšong a rakgadi a bolelang gore re ka be re sa tsebe a re kwešiše gore go hlokofala ga gage ke mabapi ke polao goba ke eng. A re kwešiše moo e le gore nna ka gare go pelo ya ka ya baba e babišwa ke gore papa tlhakatlhakano go bile le tlhakatlhakano ka gae mmaka o sa phela mara papa ka be a dula nnoši mma le gona ke eng se se ba tseneng ka gare ke tipotšiša metlhe le matšatši ka gore le kgono mma ga a dumele gore a tle a tlo boloka papa. Papa ne nako e kae ba lwele? I'm sure 10 to 11 years. Tšwela pele ka ditaba mohlomong mo ke se ka go botša dipotšišo o tla wa gakantšha ke tšeo di swereng. Ke ira gore pelo ya ka mokgwa e ba bang le thušwa ke tsebe gore nka e hwetša gore sehlathi ke eng se se dirileng gore batswadi ba ka ba arogane ba felletše gore papa ba hlokofale lefu le ya le hlokofalago le kgono a šetša nnoši a timele re ra re mo hwetša go motse re sa tsebe gore o tšere ke eng. Ke tšona tšeo fela. Papa o dula nnoši lena le dula ka kgaetšedi? Nna re dula metseng ya rena. Le dula metseng mara be le fela le ya go mmona? Le ga ka be a etla. Okay. Le ka ka be a etla. So le no ba le tshwenye ke gore gabotse ya le tsebe gore mama go lena le papa go lena ba arogantše ke eng? Ke eng se se reyang gore gore batho ba ba selekišana ge papa be a le go nna mma be a sa tle ka gaka a kwatela le nna ge mma oba ge papa ga ka ya ga sese yaka ka gobane mma o dula ga sese yaka go ba ntwe nngwe ntwa go ya go bontšha gore mo o ka re go na le ntwe e seng right mo gara bona. A le botšha mama o reng ga botsebotse? O re papa go ntšhitše nako a se nka nyala e le gore nnete gona a se nka nyalwa? Lena ga lena le ile ka go nyalwa goba go diregileng? Ka lenyalo. Le nyetšwe ka lešira? Ao a se ka hlabiša. Okay. E no ba magadi la saena? Okay. Mara mma ena o lla ka gore yena a senke ba mo nyala ene o rogakilwe ka kudu ke gore o gobetše moyeng yena ka mokgwa a e hlalošang ka gona ene a gobetšeng a etšano papa a ka se pontšhe bosodi go itshola go yena ke gore ke yona ntho e napago mo gatelela ka kudu. A ke botšiše kgaetšedi wa tseba tabe ya go tlogela goba go tlogelana e tšwelela bobedi bjale ka geno. Meloko eno a ke tse gore ba bagolo mohlomongwe pele ba robala o bo o tseba mang ramogolo ragadi ye mogolo o tseba mang ka moka ga bona wa ba tseba bona dikamano tša bona goba malapeng a bona go bile jwang le bona a se nka ba tlogelana goba go diregileng? Aowa ba dutše ba ikela boya batho. E be no ba e ntšhoša gore o se ya ba taba e le gore mohlomongwe e tšwa morago kua kudu ka gore ragadi le yena o bontšhitše taba gore monna o ne mo tlogela le wena papa go tlogelana le mosadi. Alright. Moroka? A ke tsene morota o mogolo. Ntate morota sa mathomo ga ke dumediše ba ka gae ke leboge ga ba tlile ke sa leboge lehu magagešo go tla loka
fela go tla lokiša batho. Go botlhoko thata go ba ka gare ga seemo se leng ka gare ga sone. Go na le monna o mongwe ba re ke Paulosi, o re ga a bolela gore meraka e tlo phušoga, beng ba meraka ba tlo sepela, mara kua ba yang gona ba tlo hwetša go na le ngwako o agilwego. Sesi wa bona taba ye o e beago moo ya batswadi, taba batswadi e kwiša botlhoko gobane mo gongwe ge nkebe mamago le papago ba kwana nkebe papago a le gona lehono. Mamago o ne dillo tša gage, papago o ne dillo tša gage. Fela sa go kwiša botlhoko ke gore go gobetše lena le le bana. Gone jwale papago a lenyala, le nyako boloka rrago lena, ebile le ne tumo ya gore mmago lena a ka ya ko go a go boloka papago lena. Fela go a pala. Go pala mabapi leng tabeng ya gore batho ba ile ba babedi ge ba sa phela, be ba sa nwešane meetse, mara ba ne bana. Nkile ka fa mohlala ka re batho ba bantši ba lebala gore ge ba šetše ba ne le ngwana ba na le tšhegofatšo, ene tšhegofatšo a se papadi yeo ka bapalang ka yona. Ngwana ke kamano e kgolo go medimo ya gabo motho, gobane ngwaneng go ne sedimo sa geno le tate, go ne sedimo se e leng gore ke sa gabo mma, se e leng gore le ge le ka ya court or la ya mošate goba la ba le meeting wa family la tlhola ntho e re e bitšang gore ke katlhogano e le go tlhalo, mo go ngwana la go kgonagale gore go ka ba le tlhalo ka lebaka la gore ke madi a batho ba babedi ba gahlaneng a fanetše pedi. So ngwana o ne tšhegofatšo ya botate le ya bomme, go re gore ngwana o kgona go kwa botlhoko go sa kgathale gore papa ge o monyetše goba papa ge ga a monyala na, go sa kgathale gore mmage o rata papage goba ga a mo rate na. Ke mo ba reng batswadi pele ga bana ba seke ba bontšha bana ntwa ya bona. Ene wa bona ngwanešo, ke nyako no go lemoša ntong, wa bona o ka tekereya mo bophelong o šetše o le mokgekolo goba mokgalabe. Go ne dilo tše dingwe ge re di dira, re di direla bana. Ke dumela gore papago o ba swanetše gore a le agele motse, a lenyale. Go bona mathata ka gare ga lenyalo ke a mantši kudu, ke a mantši thata mo e leng gore ge re ka re tlo a compare le golle ke go kwišitše bohloko so, go sasa ke go kwišitše bohloko so, go sasa ke go kwišitše bohloko so, re thoma ntwa e leng gore a gone mo e tlo re išang. Mama gago o be a gana ka lena, a sa nyake gore papa a le batamela. Papago o be a gana ka lena gore mama a se ka le batamela. Ke kgono papago o robetše lehu la semaka mo le sa kwešišeng gore o thutše ke koloi, o bolaile ke batho, o no tlhokofala wa nowa goba a le tsebe le a dipotšiša. Fela ke gore bana ba nyako boloka rra go bona. Mama go kae? O kae? O gausi ya go Motedi. Mama go bantšheditšwe magadi? Ba tlile go mo kgopela ba sentšhe selo, ba ntšhitše nnyane ya go mo kgopela, a ba a golela ka bo papago, a godiša bana ka bo papago, a ba le tšhegofatšo ya bana ba ba kae? Nke re tle mo batamela mo Madi a mma le papa ke nna ke nnoši.
ba bang ke bosesi yago Mosese ya ka o tlile le ena mo lenyalong. le ba ithu Ee, ke moka o šomiša fane e feng wena ya papa ya Mahlangu. sesi o nyetše go nyalwa Ee, sese ena le ena o nyetšwe. ka lešira Mm-mm. o šomiša fane e feng A se ya tšhentšha sefane o šomiša e feng ya ga Mahlangu. okay Ee. Alright, lena ga bolena. Ee, re ne ga borena. Motseng wa mmago le na le Re papa goletše gae. Ee. Ntate Moruta, moroka batswadi ba bantši ba dia dilo ka maikutlo. Ene maikutlo a nke a iša motho felo. Dira dilo o naganela pele. Go ya ka kwešišo ya ka, mmago bao ba lwela nnete gore Mokgalabe ba santše a mo tlhabitše. Mara tlhabišo e ka se be gona ka gare ga lešata. Ene lešata go ne mo letswang. Re ka ballana melato. Ga go ne mo re tlo yang gona. Taba ya lena sesi nka le thuša fela mamago o swanetše go ba lelapa. Ene taba tša go swana le tše di kweša bohloko ka lebaka la gore go ndua le lena le le bana ga le tlo tshwenya ke sedimo. Go tlo e tsoga polelo nngwe ka kua ga bo papago gore mmago ga nne papago a sa phela. Ka kua ga bo papago ne batho ba bangwe ba agileng ka ntwela ya tshwaro ya batswadi ba gago bophelo bola ba phedišaneng ka bona. Mara wena o le ngwana o re tše ka moka di fele. Mme e tla boloka tate re go hlabiše ka morago. Papago ba go rata o ba sa nyake selo ka wena. Go bontšha gore ba rata le sesi yago ka gore ebile o kgonne mo ngwadiša. Mme kgonne mo nyala le boimana. moroka ke te putšang yona ne ke fane gore mmago bona o berekiša fane e feng O berekiša Mahlangu. ba fihlile bjang mo Mahlangong A kere ba kgopetše mmage e sa le o monnyane ga gabo a tla gola gabo Mokgalabe a ba godiša bana gabo Mokgalabe. O na le marriage certificate ba re okay ba sign ba saenne. okay ikwešiša So gabotse mama go gana go boloka Mokgalabe go a swana gobane kwa Mahlangu bana ke ba Mahlangu. E no ba gore leetong la bona go no ba go tsenitše ditsening tša go ba kgaogantšha. Fela batho ntwa ke nyakang go ba botša yona ke gore batho ba bantši ba no go tšea gore tlhalo ke nto bonolo. Ene go gana ka ngwana ke nto botse go motho. Ba sa lemoge gore ngwana o ganang ka ena o ka no gana ka ena o le mme mara wa kry-a o le mme a sa go rate goba o le tate a sa go rate mara o gana ka ena. So mama gago o tlo ba le bothata. Bothata ba gage ke gore ga a ka robala leswika la gage le o le ngwala gore Mahlangu mamang mara a nyalwa. Ene mamago a ka no gane o boloka papago mara se se mošaletšeng sa ntša yo hlapa. Kere ge sesi ya go a fetše o boloka papago o sa ya gona ka kua. Bana ba gage ba ile o boloka ka lapeng le leng la gage yena o gana go boloka Mokgalabe. Mama gago ga atle a phuthe Mokgalabo ga go fihlile lehu re lebala tše ntšhi. Re lebala tše ntšhi ka lebaka la gore dilo tše dingwe Moruta mo bophelong tše dingwe o di dira because of bana. yeah A se mo e leng gore mma go bona gore ke dira ye ka gore nka tla ka nyalwa gape. Ene
bana ba bantšhi ke maekarabelo a bona gore ba phološe batswadi ba bona. Bana ba bangwe batswadi ba bona ba tsenetše ke dira. Ke kwešiša gore ge papa go a ba a sene tšhelete, lena le le bana be le ka se palelwe ke go nyadiša batswadi ba lena. O nyaletšwe ga Mahlangu, mmago a le kae? O be a le gona, mara le kgolele gore o betše Mahlangu, mmago ga no mmoloka. ene nnete ke gore ge ba ka tla ba re tlo feleletša ba sa boela gona ka mola. E ba sa boela gona ka mola gonjo le ba ka re ba go riela lenyalo a ka se tle mmago ka kwa. ga ke tsebe bana ba feditše mara Ba tamela mo kgaetšeng. a santse gore re tle re bolele ka ya tlhabo e ile ya cancela pe go šetse go thomme ntwa tša bona tša batswadi ba ka go a cancela bara ka napa ka re a re emenyana e sa le mola ke rela mogala jwa ka re a re eme ke tla go botša. No, wa bona go emiša monna ga a santše a nyale a se ntwe right ka gore monna gore ke nyako nyala tšhelete e sa le gona. Tšatši le wena dintwa tša geno di felang monno la ge ile gore o tla ba feletše ke mmereko o riela bana ba gago bothata. E ka no tla swana le ya lena. O riela bana ba gage bothata. So yena ba santše a tšwele pele a bontšhe batswadi ba gore rena re le bana re nyaka tšwelo pele. Ka re gonjwa le lebelela ebile tate o robetše a se ya go hlabiša. Bothata ba ntwa ke gore a re tsebe re tlo fela neng. Ene bothata ba ntwa ya batho ba bagolo e kwiša botlhoko ka lebaka la gore bana ba feleletša ba thoma go bona diphoso godimo ga batswadi. Ge le batswadi le ne le dintwa tša lena di nyakeleng tharollo. Ene ge motswadi o motee a ganelela motswadi o mongwe ga a no ya re nna ke hlabiša bana baka wena o ka no bona gore o ba gona goba ga o be gona. Ene na riele bana ntwe right. Tabeng ya papa go lena ya gore le mo hweditše kae le emetše forensic ba dire di-test ba tla ba tšee madi for di-DNA le bona o ka re tšea nako. Ke nagana gore ile ra e bereka le ba bang ba ga Mohlala taba ye ka mo Mamone ra kgona go thušana le ba bangwe ba ga Mohlala ba be ba boloka ka pelanyana. Go be go berekišana le Sesi Maria le di-doctor tšela di ileng di a kgona go ka re thuša gore ba kgone go ka ba thuša ka pele fela go ba le seo e leng gore santše se lefiwe. So ke nagana gore re tla e kopantšha le Sesi Maria lebakeng la bona ra kwa gore re ka ba thuša ka mokgwa mohuta mang ka lebaka la gore at least ba kgone go kry-a diteko tša go bontšha gore mogala bo kwa bo bona ka lebaka la gore re tlo ema ka tšona. Fela nke ba ga Mahlangu ba ithwale ba ye ga bo mokgekolo ke gama ga Tšhoma ba ye go bega taba ye ba tšo ba begela lehu o ba šetše ba etswa go ba botse. Alright, jwale mabaka mamagwa gore yena a gane go boloka mogala wa gage ke eng? E šono bolela mantšwe gore be a sa morate a ka se boloke motho e leng gore yena be a sa morate ena se nka laetša botshodi ya gore wa tisola se be a mo dira sona. O be a mo dirang mama? Papa a be a se o tšhentšhitše ka morago be a sa hla sa le right yena kore ne ba bethane everyday ne a mmetha every time ya ba ya tsena ke mphakathi di-family ba lekile go isolva ya pala ka mokgwa e palang ka gona up until today, up until the day a decide gore rena go a tsamaya wa šia o ya ga ausi wa ka. O letsogo ke lona e leng gore le ba arogantše. Letsogo ke lona le ba arogantšitšeng and le ga e tla kwa ga ausi wa ka o be a fihla re ditshele tsona tšeo jwalo mma a re go raya gore go itaetša gore ga e tshole gore ka gae ke tšwetše letsogo. Ge papa sepela be ba go šetša ba go ntšheditše magadi go ra bolo mogolo e be ke le mogolo
Pakelo mogolo. Mm. Mm. nako e ka moka le no gola le godishwa gabotse. Nna re godisitswe gabotse ka lerato. Dilo tse ka moka di no thoma re godile. Setse re le ba bagolo. E be e le motho wa madila papa go lena Ee. le gale Le bentsi no wa motho wa le madila. gale. Okay. Ee, le gale ke motho wa madila. Mara tšentšhi ka gae o re agetše re goletše ka ntlong o be a re o re godisitše gabotse. Mara wa tšhentšha ka morago. ene a senkela le ka go dula le ena fase lena bele ka bana mohlomong la re le ka mmolediša gore gante go letsogo ke la eng. Aowa le ena o no re ke mmago. Mmago le ena a fetša re ke papago. ene mohlomong ka bogolo jwa Nna lena ke ile ka sola gore ka re ke memoya. a senka le a latswa mohlomong la tsamaya le lebelela ka ntle gore go ka ba go direga magareng ga batswadi ba lena. Nako gae a senke go no sepelo a ba re a tswa re a kae. Before ba taba tša gore re a kerekeng re a bo. Kerekeng a ba bolele selo gore a se kereke ya moya. Aowa ke kereke ya Sekgowa ya go rapelela. Okay. Ee. wa tseba gore sese ke go botša diputšo tše ka baka la gore o godile le wena o le song. Ee. Go na le dilo tše dingwe ge di re makatša mo bophelong o a gapeletšega go emelela ka maoto. O dutse o le ngwana ka gare ga lapa o a gapeletšega go tsena magareng ga batswadi. Go madimabe gore re bolela tate a robetše. A se se e leng gore gabotsebotse se a ratega goba se a dumega mara o tsebe gore ke ntho e leng gore ya direga le wena ge di go tlaba ka gae o lokela ke go ka tseba gore go direga eng ka lapa la gago. Nna papa be re sa kgone gore re ka dula le ena fase ra bolela le ena. Mara mma be re kgone go dula le ena re re mma tše dingwe tšone wa di bona gore ke memoya e mebe. O reng o sa ile go kgopela thušo. A re arabe a re ena mmago mmoditše gore ga a na le mathata a rapela. Moroka Ntate Moruta. ya Ga ke la moša sese gore go na le mathata o ka kgonang ka thapelo. Go na le mathata a e leng gore thapelo e ka se ya kgone. Gone jwale re batswadi ba babedi rialo. Mara re lwa re rapela. Thapelo ke nto botse. Ke taelo ya go kgopela tše botse. Molomo o rietšwe gore ge go ne ditshele o lokiše. Matsogo a monna ke ya go bereka gore mosadi le bana ba hwetše dijo ebile ba be ba hwetše legae le le kaone. Ke phoso go papa go tia mme. Magagešo malapa a lekwa. Malapa a lekwa. Thapelo e a katana. Mara o tlo diang banna o rapela banna e le gore bathuši ba le ba go epeletše dilo ka kua le a di gata lotše le sepela le tšona lotše ba go dišitše dilo ka mo. Ke le ngaka ke le so go ne mo ke gapeletšegang gore ke santše ke rapele. Mara go ne le mo e leng gore ke kgona go kwešiša gore mo ke tla ba modimo. Ye nama gore e fole santše ke nyake taelo. Papago le mamago le mokgekolo mamago ba swanetše ba tsebe gore lenyalo le a šireletšwa. E se go ješana diješo e le go šireletša gore dipolelo le mathata le matshwenyego le mahloko a se ka tsena ka gare ga nyalo le. Gomme re a rapela Modimo a thuša tšeo re lekago go ka di šomiša gore re seke ra tsenela. Lebaka ke gore ge tatagwe a le agela ntlo yela batho ba sa rate. O ka re kgona go gobatša ke bona batho ba re rapelang le bona e leng barapedi ba bagolo. Ge o rapela mo le bona ba ikwa thapelo tšela ba iya go di tšea
ga di fetola gore tšela ka moka o di kgopelang o seke wa araba. Nka nngwe ye ke nyakang go e bolela she, wa bona re tsena ka gare ga manyalo mara re sene kwešišo ya gore re tsena ka gare gang. Basadi ba bantšhi ba thabela roko e tšhweu, banna ba thabela sutu. Aparo tšela banna di ne mathata, and mathata a gona ga o le motho go ka se tikemišetše ona a o tlo loka. Ka gare ga lenyalo o swanetše o tsebe gore lerato la ge o feria mosadi le ka se swane le lerato le le tlong go go kry-a o ne 34 years o dula le mosadi mo e leng gore o a mo tseba o mo rietse diphoso tša 34 years. Goba mo gongwe mosadi o rietse monna diphoso tša mengwaga ye 34. Batho ba babedi ba ka se swane. E swana le monna o a gatlhanang le mosadi le kgono le monna o e leng gore o ka gare ga lapa la gage. Le lethabo la ka gare ga kamora a ka se swane. Monna o a ka gare ga lapa o na le mathata gore bana santse ba ja, ke a ba jwetša, ke lwa le mosadi, ke santse ke ye mmerekong. Mo wa le kgono le rera ditaba tša lena tša gabotse le botšana ka lerato. Ga go no wa nagana mathata a mantši o ka mo o fela gopola gore ka mo gae ba ile ba nkuša bohloko ba ntlogela ba ya go ratana le mokete. Ke mahloko a mangwe a go batšang maikutlo. So maikutlo a noa ka gore ga a fihlile go wena sekgopi sa gago se ntšha bjang. Malapa a mantši a thubile ke gore sekgopi se tšwa bjang. Papago mo gongwe ba a se ntšha ka bjala, ga a se ntšha ka bjala o kwata go fitlhelela a berekiša matsogo. So re swantse re te prepare. Ga bona go ntse lo ka gare ga lenyalo sese lerato leo le kry-ang gone jwale kua pejana kua go mengwaga e 20 itlang o ska le expecta. Lebaka ke gore mogalabi wa gago o tla be a gola a mogala a le la mahloko a mang a go batša mmele a mang a go batša maikutlo mola le mola. Re šala ka lona leo la go teka-teka la gore re no ba batšofe ba ba ratane. O ka se compare lerato la batšofe ba babedi le la batho ba ba gatlhaneng le kgono. Nkwešiša gore ke no ba ke nyako no go bontšha gore re le baswa re swantse re te prepare ge re ya ka gare ga lenyalo. Ntwela gore ka gare ga lenyalo go bose-bose ka gare ga lenyalo ke mo re yang go ithuta bophelo, and ge re ithuta bophelo ke mo re sepelang re thitša re tsamaya re wa re thintana re tsošana. And gona moe ke leeto le legolo. So mmago ge a agelwa motse ola basadi ba bang le bona ba o nyaka. Nkwešiša. So nto nngwe ye e beng ke kwešiša gore e ka no ba be e go batša batswadi ba gago ke gore dillo tša bona be ba di ntšhetša kae. Ge o le motswadi a o ntšhetše sello ngwaneng o ka se re sekgopi se se pallang ke gore o se sware wa se tšea wa se fa ngwana o se swara jwang. Batswadi ba rena gore ba felletše ba e ba ka gare ga seemo se a ba fele ba sepela di-counseling a ba khanselwe. Nkwešiša o ka se kry-e tate a re ke a tsamaya ke ya ga morota ko no nyaka maele go ntate morota goba ke a sepela ko nyaka mogalabe wa kgaiana o e leng gore ke gala di bona ka gore mo tsejaneng ye nna ke fetang ke le mo go yona yena o fetile a ka mpotša re ke tšwe jwang. Go na le mathata a mangwe ka mogare ga lapa ga a šetše a fihlile jale ka monna gore wa kgone maneno e gomola ene o gomola o bapale le bana ba ka e tlankeno papa shu a ke le rieleng direto kore like no bapala le bana go efoga mathata a mantši ka gore
dilo tše dintšhi tše e leng gore re a di latelela ka gare ga lenyalo tše dingwe di re kweša botlhoko ande botlhoko bo feleletša bo re bakela malwetši ande malwetši a feleletša re bakela mahu re tlogela bana re sa le ba bannyane mahloko a mangwe a re bakela malwetši mahu gore re tlogele bana e sa le ba bannyane lenyalo a se nto e leng gore motho o swanetše gore a tsena ka go yona a nape a thaba mare o be prepared gore o tsena ka gare gang so mamago ga a boe why mamago santše a boe ke sa ge ba ka re mmago o tshwenya ke badimo ba ra sepela ye go nyala kua a beng a le gona o sa tlo tla go riang ka mo a se a boloka monna a ke re wa beng a mmetha o robetše a ke re wa beng a motlaiša o robetše jale mama gago ga a boe e be mosadi ka ga ile ke tla ba ba ga mme Mahlangu a tla boloke Mahlangu and then re mo thuše gore Mahlangu a bolokege ga botse ene ba family ya ga Mahlangu ba ske ba tšeega maikutlo ba re mokgekolo o be a tlogetše Mahlangu ba itšee gore lapa le tla tsoga ka re le kgono le go šala le nnoši wena a o gona o sepetše o kae go ga gago so mama gago go ria dilo gore di be bonolo ke a mo kgopela a buše pelo go na le dilo tše dingwe ke boima ba nakonyana o a rata a rate o re mmolokago ke monna gage o a rata a rate fane seo se file ke yena o a rata a rate o ngwana gage le Mahlangu wena o ngwana wa mamago le ntate Mahlangu so a ka se re mo yena a tšhabang a romela bana kwešiša gore o kgopišegile mara sekgopi sa gage se ka se re thuše kua pele se tlo re bakela mathata a boloke mama go tla dula ka khutšo lapeng la gage o a beng a meiti a sa le gona ene mamago a lebalele papago mo bophelong o ska ithuta go swara sekgopi o swarela motho a robetšeng motho ga a robetše a go tshwentše mo lebalele o tla sekwa pele a e sa le wa go sekišwa ka mo lefaseng le letšatši le modikeletše o tla seka bodikela rena ba e leng gore letšatši le re hlabetše a re sekeng letšatši le sa re hlabetše re lokiše dilo tša rena that's why ba re o dule o lokile gobana o tsebe gore modimo o tlo go tšeaneng that's why ba re o se ka kwata go feta tekano dilo tše dingwe ge o bona di go palela amogela di tlogele gore le ge modimo a ka go tšea a go kry-e o lokile so re tlo bolela le sese Maria ra lokiša taba ya lena ya gore ba le thuše ka di-DNA and then le kgone go ka boloka ka pela then taba ya go thuša ka poloko go nyakolola gore ka ba mogalabe go diragetšeng ke gona go sasa ke a bereka mo re le tla ra mo lebelela ka sega ga borena gore bothata bo bile kae mogalabe a tla phuthwa gabotse a šireletšwa kua robaletšeng gona serithi sa gage sa tšeiwa gabotse mogalabe a robala ka khutšo ke lebogile kere ya le re emele ka mola moruta ke a ba leboga ba ga Mahlangu le ge re sa leboge lehu fela ke leboga batho ka moka ba ileng ba thietša ba bogedi kgole le kgausu ke leboga thekgo ya lena go sa re gona magagešo le ka tla ra le thuša ba ba hlokago thušo ke lebogile thata ke leboga le banna ba re šomago le bona e le go makua le ntate Malefo re a leboga a ba lletše ntate Malefo nomorong ya 0721336761 mamremi 0713981508 nna go 079 5904576 go tšwa go nna Ishma